Naimbador sumanen papagayam, itarogun daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloco Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Apay pinalubusam tiya nagtangim matindar iti bunyag. Kasano nun ay ramraman na napaltugan iti panakapaltog ni Bese. Jakmat kaya tapalubusan idihani. Gamam mo matad, di kinatangkan ti ulo di anak mo. Sana may sursuro. Ha! Sumangbad lang, tekak iti pagnakman na. Placido, adang tilugan ti anak ta. Isun di nagsardang iti arubayan. Aguray ka man, makabiro kay takloe. Simperkwensa, di mo padpadasan adang ran ti anak ta, Placido. Tano mintras asinaktam, siyak ti makalaban mo. Ano? Iso nagbali na natangkan ti ulo ti anak mo. Gapoy ti panangis ispal mo keng kuwana. Ha! Padua panggis! Mama, agap-apa kayo kani? Ay, kuha, iha. Ay na, kaskay man naubingan ako nak. Mabit lang, tama pa nakagpatimpla iti nakalamlami sa Diyos. Oh. Tauminom tayo, tabarang masabsaban ti pudot ti ulo nyo. Anya, kayat mo lata, saktan ti anak ta, Placido. Rumuharak manlangan. Amangan nunyak makapagtrepal. Addam dagiti inawagak a pulis nga may mangbantay iti lalaki anang paltog kini Vice Mayor. No saan mi kumakinamat itay kinitatang, sigurado ang nakalibas. Kan imbag ta saan anapuntaan ti ganman iti panangipaspasarak ni tatang anang paltog ken kuana. Iti kasta, di kam ko man nagproblema ita. Miguel, Manok, Apay tatang? dito'y matgayam ng ospital tinangitarayan damot ko ni Bisi Mayor. Anya? Sa dino nga ro da kwarto ti ayan na tatang. Inakman mo't kitaan. Iti room 54 ka raw. Ngam bantay sarado na iti pulis sa naggapu iti provincial command. Mayat no addan dagiti mangbambantay kin kuana pulis tatang. Uray ti ganman nga intaray tayo diti ospital. Bantay sarado mo't ten dagiti pulis. Sa apela kumaa, ta makalasat nga agpadpad na da Bisi Mayor kan tiganman. Agkararag tayo kinahapon Diyos tatang. Baring no maispalda mo't lang ken patay. Awan gayam. Imawag ka na kita ni Simio. Anya timbaga na. Nalpas ka din ti padaya. Gapo iti napasamag. Basit lang ang tinapan anang anak iti resepsyon tatang. Nag-aawid na ka no. Gapo iti nalaos abuteng da. Kita balayan kan nagiti kakadwa tayo. Itay kanumat ng kapangandan. Nag-aawid na kanumat na iti kimigaw tatang. Ala, nasayat mat no nagawid dan. Wen tatang. Katuray na tayo. Agawid tayo tumaten. Sikapay lang ti agawid. Ta makipagbantayak mat ka ni Bisi. Unang adamot ti pamilyanan ang mangbambantay tatang. Kan adapay dagiti pulis. Impamatmat ni Bise ti kinasayat na kadatayaw. Itatakasapulan na ti panarabay. Masapol nga agsakripisyo tayo mat. Wen nga ro tatang. No isuti ko na yo. Agbati ka pa ilang ron. Sikapay lang ti agawid iji kimigaw. Wah, rugrugya kon ti agrambak. Iti pan nakapaltog ni Bisi. Sapay la kumata sana na makalasa iti pan nakapaltog na. Naimbaga namag tinakadanon ka niya adi pala nagsupliti po na. Mayor, abay kanya ti damag takas taunay daras mo kay masinag. Namanan good news, Mayor. Kanya manan na itadamag natay ka din ti Bisi Mayor. Isu ka di tinangig mo iti radyo ng ipadamag mo kanyak? Ay, saan, Mayor? Pato apangkis. Kanya nga ruday takadamag akong nam! Ay, nadisgrasya ka no, ti gunman. Gapo iti panangkamat dala kay Matsyas kan Miguel, Mayor. Adda ita ito ospital, aban bantayan dagiti polis. Ano niya?
Dahil dati ko naman napinta sa damag, burog, ha? Uwan, Mayor. Ta sigurado ano makalasat dahi a gunman. Kat ikanta na lakit di ti mastermind. Sulbog ka! Oops. Aping atinanugdak, Mayor. Apay, amom ka din was sino ti mastermind? May karkararag mo, may booking? Sino, Mayor? Siyak! Siyak, tinang tangdam, itipin maltog kinibisi, Mayor. Mayor. Kunak mat king di, nga daramidik nga dang kontra iti dayay abisi, Mayor. Ha? Sorry, Mayor. Kunak lano saan ada kayo tinanggapan tibilin amang patay kini Vice Mayor, Mayor. Delikado ak no makalasat, dayagan man. Isungay kerwar di lugan na mapantay di hideout. Tagplano tayo kadagiti kakadwa tayo. Nuan niya tinasayaat ang maaramid. Apay asiksikat si Simbang Part, Miguel. Gaputa nagbati pa lang ni tatang di ospital, nanang. Kaya't nakano pa lang ti makipagbantay kini Bise. Anya? Ay, sus. Nasa isayaat ko man no Simbang Putmatan. Ang mga nusurutan dagiti managdakdakas ni Bise kat ituloy da apatayan. Mabuting da nga tamot din namang surot kin ko na di ospital, nanang. Ta nakabantay mo tin nagiti pulis. Kan inggatanga kiti silpon ni tatang. Tapno makapagtinawag kami. Amo nang harog na usaran, Barak. Sinurusurwak, nanang. May samot lang ti pindutin na no adda umawag. Ay, Kurt, igatangan nagtumat ta sursurwan nagtumat. O sige, nanang. Bayan niyo. Igatangan kay tumot iti silpon niyo. Uray day tayo nalakalaan, Barak. Win, nanang. Kat mayat nga agpaiso. No ada silpon tayo amin. Agulimak kayo. Agulimak. Tada na patag unay nga ibaga kada tayo ni Mayor. Dakal di problema. Isungay may kami kan burog. Tapno makapagblano tayo na niya tinasaya at karamidan tayo. Ano ti parikot yung Mayor? Tipan na kay taray di ospital, titinang danak ka ng paltog kinigonigondo. Anya? Da kayo ti mastermind, Mayor. Wan! Siya tinang mandar apatayin dati si Mayor. Ngamdak sang gasa, tay ti panangkamat na Matyas ken Miguel, iti day jay agan man. Na disgrasya, isungay panday di ospital. Nasaysaad ko man ano na tayo, Mayor. Awan ko mati problema, nunatay. Tirikat na si Bibiyag. Anya nga ti kayo di wa mapasamak, Mayor. Kaya't ko asak baing agsubli ti puot ni Pugot. Mauluyan na namatay. Mapan kayo di ospital kat agpamarang kayo a doktor. Ganda kayo mat atadoma. Siputan nyo, noan niya dagiti sumarunon to ang mapasamak. Mama, napananda borog kin ni Papa. Diyakan mo, tadi damat imbaga no sa dino ti papananday tay rimuarda. Napanda nga tayo di ospital anang itarayanda kin ni Bisi. Panagkunakat adayo asarong karan ni papam, ti Bisi. Tadi damat tan agkat kadwa. Iti ospital nga ayan ni Bisi. Kati maglagayam tinangitarayanda itigan man na disgrasya, Mama. Delikado lang ta ni Bisi na makapuotik kriminal. Kuna ni papam nga doon tinakabantay a pulis kadakwad ang agpadpada iha. Isuasan nga tamatan nga agpagad ni Bisi. No apama na makapuotigan man. Asino nga tati mastermind, Mama? Awan ti makaamo iha. Takunada nga adu dagiti kakunkontra ni Bisi. Ya kaya tamamuan ti asawak ken ti anak ko siya ti mastermind. Iti pan nakapaltog ni Bise. Burog.
Iso kaemem ti bibig mo. Nalawag. Ay, uwan, Mayor. Sabay la kumatag baligi dagiti embaunta ama panadya ospital ang manguloy kinipugod. Tanon nakapuot. Pilitan lakit di apagpudnuan dagiti pulis. Madadalakid di tinapintas a reputasyon nyo kadagiti tattao, Mayor. No agkutak ti heart killer, ada kayo ti mastermind, ti panakapaltog ni Bisi. Nukas na bilang di mapasama kawan sa baling aking basol no saan na Miguel ken Matias. Tay suda tinang kamat kinipugot. Talaga asit latay ti dalan nyo dagijay adwa, Mayor. Ngabadan to aldaw na kaniyak dagaya dua burog. Ibagayo lang, Mayor. Ing kami ano penan akas laog sa dagijay adwa. Saan ba ya panawan? Ngem numapunuan ako ni tiar aramiden da. Amangan nusyak tupay na mismo timang tonton kadakwada. Kumusta nga tan ni Bise? No amukla kumamot ti at cellphone kat awagag ko man ni abalayan babaen iti cellphone di anak ko. Agri-ring to'y naka-charge a cellphone ni Miguel. Ay, Miguel! Miguel Baro, kada umawawag iti cellphone mo. Agri-ring! Wala na. Hello? At kulak no nagriro akitayan iti number a pininpindaw. Di mo ba't nasumpatan adagos ti awag ko baraw? Naka-charge ngamin to yung cellphone ko itay tatang. Sa adak itay itiruar. Iso adyak na sumbatan na dagos ti awag yun. Apay ngayon mawag kayo. Mangyag ka man iti pagsukatak dito yung ospital baraw, tanay. Nang dudan ti padaw. Sanak pa nga na nagdigaw sa tawan mo't pagsukatak. Wen tatang, mangyaga kiti aruatan nyo. Hanggang kumusta ni Bessie? Kuna ti doktor, a critical pa lang ti kasasaad na. Oo na yan. Katingarod ganman. Kumusta mo ten? Kuna ti doktor na, ang nalasat na ti critical na kasasaad na. Kahit mabalain nga dyan yaman nga oras, makapuutan. Napintas na ita adamag tatang. Tano makapuot. Sigurado apagdamagan mo ten nagiti pulis. No asino tinang mandar kinkwana apatayon na ti Bisi. Apay adi kay matal na. Kas kaila di makaanak apusa. Sumardin ka burog tamang ano disnugan ka. Madandana ka nga rod. Anya. Ne, itaman pa ilang amanggag ko kada kayo. Amadanagan kayo, Mayor. Amangan no makapuot ni Pugot. Ket may bagana kadag iti pulis, asiyak ti mastermind, iti pan nakapaltog ni Gunigundo. Mayor. Saan kay ko mga agbalin a nervyoso? No adda ko man, naamuan dagiti pulis iti dayay apugot. Ket adda ko mamutten imay a pulis dito'y mansyon. Sa bagay, pudno mat kitid ako na amo. Sino mo dahil ting umawa? Timaysa ka dagiti imbaon tayo ospital to umawa-awag burog. Adala ka di napatag ng ibagana kada kayo, Mayor. Aguli magkatasubanak. Hello! Kumusta kayon ka dagiti kakadwam dita ospital? Adya, naingat ti siguridad ni Bogot? Wapa to apanggis. Ikarigatan nyo ti makastrag itayan na. Adya, huli teman. Nakapuutan ni Pugot? San na mabalin? No kasapulan apatayin nyo agraman dagiti pulis abantay. Aramitan nyo. Tapno mapatayo laan ti target nyo. Mama? Papanan man na ni Papa? Diyan ka mo ihatag dardaras mo tari mo Di namat imbaga no sa dino ti papanan na. Anyamot tan ni Papa. Ibaga na kumamot no sa dino ti papanan na. Tanong di tayo mapasangpat.
Amo tayo kumatipang birukan tayo kan kuha na. Day tangarot ti Jack magustuhan nga aramid na iha. Tano nakalagip a pumanaw lata na di na ibaga no sa dino ti papanan na. Ang mga no napanmat kiti di ospital, anak kay tarayan da busy kan tigan man. Anya nga to na mapanak mati jay mama. Anya, ay saan iha? Di ka mapmapan. Saan mo mata sigurado no ijay tinapanan ni papam? Uray saan nga jay na pa ni papa. Okay lang mama, tama pan kumat kita no niya ti kasasaad ni busy. Dito'y kalatan balay iha. Saan kan arumwat? Nagbayagan ni Miguel. Makadigdigo sa kaon. Awan mo't pagsukata. Ay, inak man pala kitaan ti garman iti silid nga yan na. Turay ta amamudak mo ng iti pulis sa mga bambantay kan kuwana. Ha? At nagpipinaltog dito sa ospital. Ha? Agtatarayan na iti tao. Delikado. Ang nakastrek nga agpatay. Inak aglingag. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode, iso nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Dagiti pulis nga bambantay ti silid nga yan ti head killer. Pinalpaltugan ng tarmado ang lalaki. Nabuwakan ng iti na tao dito ospital. Delikado. Agsapulak iti paglingadak. Napuntaan ti takyak ko. Tamgis lang. Dagiti pulis amang bambantay iti bisay. Iso na ti marayat anang panat ka dagiti managdakdakas. Ay, awanan pulis gagbambantay iti silid nga yan ti hard killer. Saan na may kasaw? Gapo ka nagiti nakastre ka managdakdakas dito ospital. Inakitayan na, tamangan maglipas. Ha? At na nakadanon iti ayan ti hard killer. Kat pinaturungan na iti paltog. Kung tarak! Ah! Naibatan ti paltog na. Apo Pulais! Umay kayo dito! Apo Pulais! Binagsolnak! Search and clear the area! Move! Matay ako, Miguel. Saan kayo ang matay, tatang? Doktor! Tulong! Makaamukan. Ilaban tayo. Pa, tatang! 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 Apay nga da kayon bunog. Nalpas ka din ti misyon nyo. Nga mapay nga awan da uta kan dagiti kakadwan ng imun una anapan ni ospital. May sala ang tinakalasat kadakwa da mayor. Nila Ingo. Aniya, pato panggis. Kat ni nga ron pugot akang runa na misyon nyo, natay ka di mo lang. Ay, saan mayor? Tasigon iti istorya ni Ingo akakaiso na nakalasat. Oh, Paltugan kumaidin ni Kirat ni Pugot. Ngam, apag isumat adim tang kanon nila kay Matyas. Kinugtaran na isa naipurwak ti paltog na. pato panggis. Lakay, nukasta. Ni Matyas tinang isalakan kan ni Pugot. Agsubli kayo iti ospital, taing kay patayon ni Matyas. Ay, natayan mayor. Ha, Ta idi na ipurwak ti paltog ni Kirat. Kat inasot na ti imo ko na. Sana imbagsol kini Matyas mayor. Nasaya, naksayan ti siit iti dalan ko, burog. Nga mapaya ko naman ni Inggulang tinakalasat. Ni Kirat, anang padsok kini Matyas, ayan na. Natay matlaang mayor. Ta pinaltugan dagiti pulis kalpasan anakosbo nila kay Matyas. Gapo iti panakabagkong na. Pato abanggis.
Ginandat may mati si Marquete Hospital Mayor. Dimteng dagiti nakad ado abak up dagiti pulis nga aggapo iti provincial command. Kasanuharodan ni Pugot, burog. Ay kararagyolangan Mayor. Kasapay kumatag butang ni Pugot amang ikanta ada kayo ti mastermind. Ti pan nakapaltog ni Bisi Mayor. Ay nga tama dagdanagan. Ay na. Nagbayag mo't ngaminin ni Miguel anapan ni ospital. Barang no dandanitan. Nanang! Nanang! Ni Miguel, isuday ta sumungad kag tartaray. Nanang! Nanang! Apay barog, anya ti napasabak? Awanan, nanang! Awanan! Anya ti awanan? Ika di kabalyong nga imbatim iti igiti kalsada? Saan na isuti ko nakawanan, nanang? Anya nga rulan ako? Ni tatang. Ti abalan niyo. Natayon. Anya? Apay, anya ti napasamag ka ni abalayan? Apay, anya tayo ako nam? Nanang, ada nakastrak ang managdakdakas iti ospital. Amang uloy, amang patay kumaiti ng paltog kini Bisi Mayor. Kat nairamraman ni tatang, binagkong da. Anya? Ay, Diyos ko! Anya dagituyan ama paspasamag iti biyag tayo, Miguel! Malaman, apay ngawan maglangan da burukin ni Papa. Huwag nga rod iha. Uray ko man, no amo tamat no sa dino tinapananda. Awagan niyo ni Papa. Kadamagan niyo no sa dino ti ayandakin ni Burog. Itay pa'y nga awagak ida ka ni Burog. Gamdi da sumungsumbat. Wano, napanda nga tayo di ospital? Awan sadyay ni Papam. Imawag itay ni Hepe kat damdamagan na ni Papam. Anya? Adda itay di ospital ni Hepe. Gapo iti napasamak nga engkwentro. Mayor, mga lumapalaw-anan nyo taginom. Ani ang mapalawaanan. Basit na ito'y. Mga saan tayo makaawit iti mansyon, Mayor. Di nagman pala kasarita burog no mininumak. Tamaburi-burak. Gapo iti mapaspasamak. May amon tataog-taog itangad ko. Ay, tinaugan nyo man ti basoy. Kunak mo't ngay tangad ko, ti butilya. Taob tabaso asasawam. Saan ka nga ganat? Ay, Numakawawid kan umunakan. Di ka makawawat iti sao. ay, At naiwanak pailaan. wala. Ang mga nusikat ti pangibuntonak ni pungdot ko. Ah, Palaw! ay, sige, Mayor. Anya itan ti planom anak. Iawid mo ka di dito'y kimnigaw ti bangkay ni Abalayat. Wano, ijay latan San Simon amay masayag kan maitabong. Jack pa mo, nanang. Ngam ko na dagiti kakabagyan na. Ano mabalin kat ijay latan San Simon, amay masayag kan maitabon. Anya? Uwan ang kagurgura unay ni Mayor Placido ni Abalayan. Ang mga no di na palubusan nga iti masakupan na nga ili ti pakaitabunan na. Para kanyak. Nasaysayat nga ijay San Simon ti pakaitabunan na, nanang. Tamayaba iti tanong day di amira nga anak na. Ngala, no iso ti pangadeng mo, kat sikat ti masurot anak ka. Nanang. Kat, ano san tayo latan ti mapan ijay San Simon? Tad-ado tayo amang lamay iti bangkay ni tatang. Nung ijay ti pakay masayagan na. Inay, ti cellphone mo ba nung agun unay? Nimot Edmond ti umawawag nanang. Sino nga Edmond? Ti baro ni Manong Kilyo nanang.
Isu ti kinasaritak amang bantay kinitatang iti funerarya. Apakabalsamuan ti bangkay ni tatang. Ala, sungbatam nga rudan. Taamang ano ada kasapulan na itipan nakabalsa mo ti bangkay na abalayan. Hello Edmond. Anya? Umaya kung dita San Simon, time may dagiti pulis at taga-provincial command dita funerarya. Biru-biru kandak. Apay ka no? Anya? Ada angayon da press conference kat kayat da nga umatindara? Narigna kon tiingal tinainom ko. Ngam apay ngagkabakabak pay laeng. Gapot pan nakapaay dagiti tao. Anang patay iti dayya pukot. Mayor, Mayor! Nagkakamalan! delegado Mayor. Kung niyati delikado. Ay, nangagdagiti kakadwa tayo iti radyo. Nga adda kanu angayan a press conference ni Provincial Director Inton Malam Mayor. Tapay! Anya ti kayat da amapasamak when maamuan dagiti kamang dimiya. Ay, ti panangibaga kanu ni Pugot. No asino tinang bandar king kuana. Apatayan na ni Bisi Mayor. Pato apangkis! Awan, saan lata sumungpat? Mama? Asino tiwawagan nyo? Ni Papa Iha, agriring mat ti cellphone na, ngamsan mat asumungbat. Ay, hagpadadakin ni Burong. Awawagak mat. Agriring lang ti cellphone na ngam di na matsungsongbatan. Diyos ko, ang mga nuadanda ka sana pasamak ka na kuada, Iha. Awan mat niya ta, Mama. Mapan ko ibaga ka nagiti gwardya, tama pandabiro ka nida. Sanan. Sumangpot na tulatan kini Burong. Manggayam, di ka dinangag ti damag itay iti radyo? Saan? Tadyak pa'y nasango tinagdengag. Apay ka di, Iha. At nanangag ko itay damag itay agparparadyo ni Mang Kanor a hardinero tayo. Anya tinangag mo? At ka maangay a press conference inton malam iji provincial command, Mama. Tagsaw ka nun ti head killer anang paltugkin ni BC. Anya? Kat, asino ti imbaga ti mastermind iti pan nakapaltog ni BC, Iha? Dito ti urayan ita dagiti umili. Isuwag dingag tayo tumanmat iti press conference inton malam. Mabit lang, Iha. Agriring ti cellphone ko. Asino ti umawawag? Ni papangmod ti umawawag, Iha. Hello, Placido? Di na ka masagsigan kan burog. Tagpalamiis kampay laeng, Agripina. Sakam to agawid, di taman yun. Anya nga agpalamis nga ibagpagamhani. Saan ka mawatan? Awan da dupaya sa lunsod. Imawag tabangan kit dinwatan danagan kayo. Itay kami pa yung madagdanagan. Tapi manaw kayo dito'y balay. Adiyo imbagano sa dino ti papanan nyo. Pato apanggis. Awan rumpa nga pagdanagan nyo, Agripina. Amom ka din tinapasama kaya ospital. Apanang raut nagiti arbado ang lalaki. Tapno patayan da kumati naka-confine a hired killer anang paltog ka ni Bisi. Siyak ti mayor, karamin na mapaspasama kiti pagturayak. Amok, Agripina. Sumampat kayo nga rudan ka ni Burug. Hinton bigatan ti sangpat mi. Di ka kati maganatan. Mailiw ka manon na kunak. Sige, bye! Ang yaman ak iti panang pasangbayo iti bangkay ni tatang dito pakarso tayo. Aman nalon kakadwa. Dito'y kaday na may masayag taban-bantayan tayo, Miguel. Wen, ngaminton malam kat umatindarak iti press conference. Time puno kanon tinang paltog kini Bisi Mayor. Tinang mandar ken kuana. Anya. Iso akayat dakmet nga umatindar. Ta posible kano aday di nakapatay kini tatang iti ospital. Ket tao met lang tinasaw a mastermind.
Katurugan ni Mayor, bro. Wan. Indumog na ni tilamisaan nga ayan na. Kapoy tinalaos abartak na. Ay, kat bantayan nyo ti amo tayo kakadwa. Wan, bro. Uray anya ti mapaspasamak. Kat salak ni bantayo ti amo tayo. Nga ison tinagbalin apan nakadyos tayo. Kuna ti anak ko, aday to'y ti pindutak no agkiring to'y cellphone. Napintas mo't gayam to'y cellphone aginatang idi ni Miguel. Ngayon regalo na kiniabalayan. Ang kaputan na tayo matan, kan intendan kanyak, tanong. At takanumat ti usarag. At uning. Ay, nukas ta, at umaw-awa. Ay, pintutat katsong batak. Hello? Hello, nanang. Amoy yung matgaya man, ano ti pindutan nyo, nagring tinted ko asilpon nyo. Ay, gaputa, tinanda anak nga husto, tiinsurom kanya ka pindutak, no agunit ti cellphone anak kao. Agyamanak, nanang. Ay, anya ka diti ibagam ta imawag ka. Kan sa di numatlaang abalay tinakay masayagan ni abalayan. Naimasayag iti pakarsumi aman nalo, nanang. Ta dito'y tayo alamayan, aging ga iti pa nakaitabon na. Ala, nasaya at nga rod no kasta anak ko. Kahit, ado kayo nga rod amang banbantay itakin ko ana? Ado da mang bambantay itay pumanawa kidjay, nanang. Ayan mo nga rod ita. Adda akon dito'y kampo, nanang. Tamaramdamak at marugyanon ti press conference ni Provincial Director. Ipakita nga ta dagiti pulis ti maatap a kriminal kadagiti agiwarwarnak barok. Isumati ko na ti may sa pulis anak kasarsarita kitay, nanang. Ay, asino nga tati ituduna? Mamwantay to, nanang. Apaman nga agsaw ti maatap a kriminal iti sangwanan nagiti agiwarwarnak. O sige, nanang. Kasta bye. Bye. Sige nga rodan anak ko, bye. Chloe, mapanamiha ta nakarubot ka mat. Inawagak ti gayam ko may sa polis, mama. Kat kunak, kakayat ko mati-umatendar iti ang hayan da press conference. Anya? Takayat ko matamasaksyan. Ti panagpod no ti pimaltog no asino tinamandar kan kuana tapno patayan na ni Bisi. Saan ka na mapaniha? Imbagan ti gayam ko a polis ti tarigagay ko kinipili. Kat pinatgan na ka no matidawat ko, mama. Isa please, tidak kumamatan lapdan, mama. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Nagarukid din a reporter ti umay mga cover iti ibungan nagdayjay apugot. Asino nga tati ito doon na mastermind iti panang paltog na kinibisi? Miguel? Ni Senyorita Chloe. Damot iti kampo. Nakaumay ka mat, Miguel? Apay? Agpresenta ka mat na reporter? Katumay ka ag-observe? Saan, Senyorita? Imayag. Ta inawis dak nga umay agdengeg iti bulgar ti kriminal no asino ti apo na. Asino nga tangagpaiso ti ito doon na ang mastermind? Iti panang paltog na kinipisi. Mamuan tayo to. Apaman ngagso, Senyorita. Tay dyan ti pimaltog. Napanan nagtugo iti lamisan nga yan ti microphone. Mamuan tayo itan no asino ti mastermind. Agsaritan ni Provincial Director. Asino nga tati no ti pimaltog anang bilin kan kuana tapno paltugan na ni Bisi. Maamwak to apaman na sumangpat ti anak ko ngayon matindar iti press conference. Magriring ti cellphone ko. Sino nga tamat na ito nga umawawag? Ni madgaya burog. Hello, burog. Ay, senyora, naiturogan ni Mayor. Kapoy tinalaos abartak na. Kat amangan no,
bigat kami to na makaawit dita mansyon. Simperkwensa. Sa dino ti ayan yo. Ay, kwa madam. Apay adi ka agsao. Sa dino ti ayan yo ka ni Placido. Initap na ti cellphone na. Nalubat nga ta. Iso adinan na sumbatan ti damdamag kan kwa na. Mama! Mama! Ni Chloe. Mama! Apay ngagsangsangit adimtang. Ay nga tinapasamak kan kwa na. Agsaw ka iha. Matitilang akon kalagiti sa imbag mo. Anya tinapasamak itni natin darama press conference. Apay ngagsangsangit ka si Mangpet. Ni Papa, Mama! Ni Papa! Apay ni Papam. Kau-awag lang itay ni Burog. Kat kuna na anak katurog ka no kapoy tinalaw sa bartak na. Isutin to doon na mastermind iti pan nakapaltog ni Bisi Mayor Gonigondo, Mama! Anya? Saan? Anya ti kunam Miguel, ni Mayor Placido ti mastermind. Wen nanang. Anya ti rason, taapay nga imbilin na ti pan nakapapatay ni Bisi. Gapo siguro iti panang ibagbagan ni Bisi. Alumaban tumot para mayor inton umay apa nagpipili nanay. Taumanay ka di day ta arason na nagkaw. Siguro kat gapo pa yun iti bulgar apa ng tultulong kada tayo aman nalo ni Bisi. Gapo iti panakagraryo ti dagada mayor, nanang. Nakarami din ni Mayor ti sakit ti ulo na. Wen nanang. Kat ko na ni Pugot. Anak kasagana kanong agbalin asaksi. Tapno mabalod lang ni mayor. Apay akaguranan ki amo na. Gapo iti panangisikat da iti biyag na. Idi adda iti ospital nanang. Aywan gayang. Kunak man no nakaro ti pan nakadisgrasya na. Agam kinabaalan na mo tinagsao asim mango kadagi ti reporter. Wen nanang. Ngam ituloy na pa ti panagpaimbag na. Mayor, agreeing kayo. Tapno maamuan nyo ti dakas adamag anang ko iti radyo. Mayor, agreeing kayon, Mayor. Kat delikado kayon, Mayor. Dinakman na singain na nyat mapaspasama kaya bro. Mayor, ibuki radyo kumatagiti matayo. At dadakas adamag arumbang amaamuan nyo. Nyat ay taldamag ako ng burog makaturturo. Ay, agiyaman na. Mulagat kayo matlangan, Mayor. Makaturog ak burog. Isang bagamon no niya na ita. Dakas at damag ng bagbagam. Napasama ka ti pagbutbut nga nyo, Mayor. Nagpudnon ni Pugot, Mayor. Anya. Wen, Mayor. Kat da kayo ti intudo na mastermind. Iti pan nakapaltog ni Bisi, Mayor. Nanang, apay asangit ng hilo. Amang ano mabisin. Naibus ka rin ti ginatang ko idi agatas na. Adupay, intimpla ako ni tigatas na. Di namot kayat. Amang ano agsakit ti tiyan na. Saan mo't siguro? Inaapok, sumardeng ka ngaminan ni madanagan ni tatang mong. Sumardeng kan, taintay to kitaan ti bangkay ni lulong mo Matyas. Nagsardengan ngagsangit. Iti panangibagayo ngayon kay kitaan tin kamasayag alulong na. Uwan baraw, isot pagsangsangitan na siguro. Nakayat namat makita, ti bangkay ti lulo na. O sige nanang, hintay to ije San Simon. Tapno makita yung ti bangkay ni tatang. Mama, asino ti awagan nyo? Ni Burog, iha. Anya ti bagayo kan pa na? Ibagak adida pay laagaw awid kan ni Papam dito'y balay. Aging gaadi marisot tinay pabasol kan ni Papang mo. Anya? Inaktoy di ospital nga ayan ti pimaltog kat kasaritak.
Mama, bantay sarado dagiti pulis ti pimaltog kini Bise. Kat na mga no dida kay palubusan ang makasidigan kwa na. Sanak matada ka sa tao, tapno paritan dak ang makisarita. Anya ka diya talaga ti ibagayo iti dayjay apugot. No maikan kayo iti guntaway ang makasangoyo, mama. No palubusan dak dagiti pulis abantay na. Dua kam laeng agsarita, iti dayjay apugot. Kat ibagak nga ikak iti milyones. No lakit tita ibabawi na, dagiti imbagbaga na kontra ka ni papang mo. Anya? Pasuksukan nyo dayjay apugot? Lukas na! Mamati kayo kadagiti amin ngayon bagbaga na, mama. Lupod no manwan no saan dagiti imbagbaga na. May mayat no pasuksukak latan. Barang umanugot abaliktadan na dagiti amin nga insa sa una. Agyaman na kiti kape, burog. Abay at inagriniing itay di pa'y nakalnag dinit. Rabin, narabyanak dito'y hideout. Apay, adda pa ilaran tayong agawi di J Mansion, Mayor. Ang yakit nga rodan, sama ta mabali na dyak agawid. Ken, sana mabali na dyak sumre kiti munisipyo intong bigat. Ay, Mayor, Hmm. nadadaalan tinaganyaw. Kat amangan nuwantad kayo itan. Niya ti salsalita ang borog. Sa inyo ka diya malagip ti imbagak kada kayo. Idi si bibartak kayo, Mayor. Apay, at nakatimbagam kanya, rining nakade. Ay, wan, Mayor. Kat nakamulagat kayo matidi. Imbagak ti dakas adamag kada kayo. Patwa pangkas. Ano niya na itadagas at damag? Ay, napasama kan ti pagbutbut nga nyo, Mayor. Ha? Naibagan ni Pugot. Ada kayo ti mastermind. Iti panakapaltog ni Bisi, Mayor. At ano niya? Patwa pangkas. Ada inangay apris conference itay malam ti provincial commander, Mayor. Ha? Kat insango da kadagiti reporter ni Pugot. Kat anya timbagan ni Pugot kadagiti reporter. Ay, imbaga na ada kayo ti mastermind pan nakapaltog ni Bisi, Mayor. Patwa pangkas. Magapong tutang! Hindi pa nang dadal na ya Pugot iti reputasyon ko kas mayor, burog. Mayor, agpaiso ka di ti imbaga ni Pugot, Mayor. Patwa banggas damagang bailam. Diyos. Lukas tagat agpaiso, Mayor. Mabalin nga libak ko. Nagitimbag bagaday jay ang tao. Ay, anya nga rod ita ti plano yo, Mayor. Agawin ta na di Malson. Tasyak mo ti mga nga iti press conference in Torbigat. Hibagak akinaulbud amin. Nagitimbag baga na di apugot. Maawatam. San ka nang sobay? Agawin tam. Nanan. Datan ni tatang. Matmatan niyo tinakapimpi manabangkay na. Ay, balayan. Apay ang pinanawan na kamatan. Ada kami tayo ti apo ko no may nakakita na balayan. Ni, agsangit na pananghilo, Nanan. Siguro ka. Marit na naman tila din ti pupusa ti lulo na. O sige. Dito'y kayo pailangan nga ron sibay tilungang Nanan. Tayo nakman makisarsarita karagiti pada tayo amanalon. Ngay maymot na kilamay. At da nagsabing alugan iti arubayan barok. Ni, timot asawa ni Vice Mayor Gonigondo ti dingtang Nanan. Umaymot makilamay. Ay susapot. Nagadungkit din na bodyguard na. Mabait lang Nanan. Tayo naksabten nida. Mama,
Adda kay matlagayam dito biranda. Rabin, hintay maturugan. Umuna kalata na maturog iha. Saan pa'y nga umapay kanyak ni Ridap? Pampanunutan nyo kadipay lang, ti parikot asang sangwan ita ni Papa. Problema tayo amin, iha. Talaga nga ta nga iso ti mastermind iti pan nakapaltog ni Bisi Mayor, Mama. Nadadaalan tinapintas nga imahin ni Papam kadagiti tao. Gapo iti dainjay apugot. Isardin tayo pala nga pagsaritaan day tapanag. Hintay kiti maturugan. Ada nagsardeng alugan iti arubayan, iha. Ti matlugan ni Papa. Iso jay dimtang. No kasta, nagawid damat lang ka ni Burong. Iso dandagi jay, Mama. Nasaya tunay tasim magpatdan. Makasaritak matlaang itinalapat ni Papa. Saan mat ang nagbayag ni Madam Lucila dito'y minatayan? Gapot mapan naman ang bantayan ni BC di ospital na nang. So asaan na nagbayag? Indagas dala ang titulong da karateo. Anya? Ada intod ti asawa ni Bisi Mayor at tulong marang? Una na. Adto eh. Nakasubri pa lang. Kwarta? Una nang 100,000 namin dito eh. Barang umanay apang gasto tayo kinitatan. Aging gaama idulin ti bangkay na. Nagsaya at kitin ni Madam Lucila. Talaga na saya at daadwa kinibisi nanan. Kat kunana ano kasapulan tayo titulong. Umasidig tayo lang karakwada. Awang kinagpaiso na dagiting bagbaga na di apugot Agripina. Hani, di mon ilibak. Tanya ko mati maghanap dayjay apugot no padaksen na ka iti imatang dagiti tao. Pato abanggis. Mamati ka dagiting bagbaga na di tao. Am-amo ka, Placido. Si Mang Petak dito'y balay takayat ko alumag-anti problema. Nga madigdikan mo't gapo ka dagiti bagbagam. Placido, saan nga ang angaw itada ito'y arimso a problema tayo? Amok! Isu si Mang Petak. Tainton bigat. Siyak matiyag pa press conference. Ibaga, apat padaksin naklang dayay apugot. Nawaya ka nga preskon, honey. Tawan pa'y warrant of arrest mo. Ngam ti saludsod. Ada nga tamamati kadagiti ibagami ti preskon. Pato panggis. Tapay kumangawan mamati kanya Agripina. Ala, sapay lang mga rod, tamapamatim ti si bubukal nga ili ti San Simon. Nga inosente ka kadagiti ipapabasol daken ka. Agyaman kami kada kayo, kakabsat. Ta nakipagpatpat nagkay manen nga may nakipagbantay. Awan sa baling at di tinuro na sana na tayo. Agyaman kami. Ang agawid kami pailaan kini Miguel ijay kimigaw. Umay kamto manen inton malam. Well, salad. Nanang, dakay pa lang kadapan nyo. Sibyo kan pasyo ti agawid di kimigaw. Agbatiak pa lang dito San Simon. Ha? Ne, itaapay barok. Umay tanto manen inton malam. Nadamag ko. Nga damot angayon ni Mayor a press conference itabigat nanang. Kat kayat ko nga urayan no anya dagiti ibatan na asarita. May papan ka dagiti may pagpabasol kin ko ana. Ingka kadi iti pakaangayan na. Saan nanang? Tamok anapudot lata ti ulo kanyak ni Mayor. Nga maday baon ko ang mapanagdengeg. Isunto ti pakamuak no anya dagiti ibagana mo't iti press con. Papa, adon dagiti reporter iti rungar. Nasayat no kasta. Nga masag tular umual. Hinton nakaplastar amin ang dagiti ramramit dagiti reporter. Nakadagdag sen unay dayto itaasang sangwen nyo nga aligasyon kontra kada kayo, Papa. Tinadala namin pinsan day apugot tinapintas sa reputasyon nyo. Huwag nga roda. Honey, nakasaganan dagiti reporter. Nakaplastar amin ang aramidda. Mabalin mon ang mapan ilawlawag ti may pagpabasol kan ka. Sige.
Mapanak nga rodan iti ayanda. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Ay, ako lima kayaw. Agsaon ni Mayor. Tapno song bata na amin dagiti kayat yo asalod-sodan itakin kuana. Umuna iti amin. Agyaman akin ni Apo Diyos, tainikan nakmanan, iti karadkad ko nabigatan. Ito lang ang mga nagyaman ka iti Diyos, Mayor. Pato, Panggis, tauray ka ni Dayta Banag at nadlaw yo. Ani, di mo kaming dakdakamatan tinagan ni Apo. Taan mo ti amin asaan ka religyoso. Kandi mo amo ti Apo Diyos, tadi ka mo't makinismisa. Bagit na ti kastoy, awan lat di makabas-basulan. Mayor, mabalin ka din ti agsaludsot? Sige. Rugian yun kag saludsot na di ka doan niya lagi tan di magbagayo. Anya ti makunayo iti pagpabasol da kada kayo? Awan! Kinapod no amin dagiti aligasyon kanyak na jay ataw. Saan ko nga mo na jay apugot? Anang paltog iti busy mayor. Oh, anya pa iti kahit yung adamagan. Miguel, inlibak ni Mayor dagiti aligasyon kontra kenkwana. Natural lang nga ilibak na. Ngam di kay madanagan. Ta itay in-interview ti may sa reporter ni Provincial Director. Kat imbaga na nga danto kano ipakita day jay apugot nga ebidensya nga agam amuda kini mayot. Honey, napamatim nga ta dagiti reporter nga inosente ka iti ipampabasol kan kaday jay apugot. Pato Panggis. Mamati daman wino saan kadagiti makamuda. Di napatag. Naibagakmet na ipalawag ko. Ti aligasyon kanya. Papa? Mama? Kanya ti ibagam. Ada nang nagkodamak iti radyo. Managdengag kamutan iti radyo. Abay, anya ti ibagam. Takas taunay apuram ngay masinag. Ada nang nagkodamak iti radyo, Papa? Anya mananday ta? Tika di kalkal pa sa preskon ko. Saan, Papa? Anya nga rod iha. Ibagamon, di na kam kumapaggagaran ka ni Papam. Isubaya. Nangag ko ti panang-interview ti may sa reporter ken ni Provincial Commander. Kat? Kat ko nana, nga adanto ka no erwar nga ebidensya tinang paltog kini Busy Mayor at talaga nga agam ammo kayo, Papa. Oh, Pato Panggis. Anya kumatirwar na nga ebidensya. Ani, ibagamlaan no talaga nga agam amu kayo iti dayjay apugot. Imbaga kintayan adyak am-amo na niya apugot. Isunay tati sungbat ko. Period. Nanang, ada akon. Nasipngitan ka mat asimang barok. Gaputa na imasan mi ti nagtutungtong karagiti kakadwak. Idinamuan mi ti sungbat ni Mayor karagiti may pagpabasol kinkwana, nanang. Anya ti sungbat na kadagiti maipagpabasol kontra kenkwana. Naglikodan na. Ngam amuna dayjay apugot, nanang. Kaya't nangarudasawan. Naglibakan namat nga iso ti masterman iti pan nakapaltog ni Vice Mayor. Wen nanang. Awan pulos ti inamin na. Ang talaga kasta, at danto pa'y tao, amaktuam lang aruden ti panangaramid na itimay sa akrimen. Paglibakan nanto pa'y lang. Ay, kanyan to nga ti pagbanagan ti kaasaw, anak ko. Nanang, uray paglikodan ni Mayor dagiti amin nga aligasyon kenkwana. Ket saan latta ang makaliklik. Pagkuna amat.
Gabuta danto kano irwarday jay apugot nga ebidensya. Kontra kini mayor. Mama, paano nyo? Nakasukat kayo, Mat. Mapana kay di ospital nga ayan dayjay apugot, iha. Anya? Aramidat daydi na ibagakan ka. No palubusan na ka makisarita iti dayjay apugot. Mama, panag ko nakat marigatan ka makaasidag iti dayjay apugot. Tanak hospital arrest. Pantay sarado dagiti pulis. Awan tikas iti agpadas latta, iha. Lukas na, mapan kayo latta, Mama. Wan, kanang itugot akon iti kwarta nga ipasuksok ko iti dayjay apugot. Barang no masisira, ket baliktadan na amin nga aligasyon na kontra ka ni papam. Manungay matipasuksupyukan ko na, Mama. Basta, dakkel agatad, iha. Tapno sigurado. Iso di mo kwestiyonan no mano ti kantidad nga intugot ko. Agulima kayo. Gulima. Tada na patag nga ibaga kada tayo ni Mayaw. Kagadwa. Saan may libag ka na kayo tisang-sangwa kita problema. Kadya ka mo. Nuan niya ti pagbanagan ti amin na. Iso nga ron ng mayak dito'y hideout. Tapno ibagak ti panagridam yo. Nakasagaan na kami lang ta. Itian naman na mandaryo ka na kami mayo. Nasaya. Tanyaman nga oras. Mabalin. Ami pasungal-ngal tayo itirangat. Salbag. Madak pailaang dito'y ruangan ti ospital. Nga, nakabalandran dagiti pulis iti sangwana. Oh, kunati opisyal itay anak isarita kanyak. Na ipakaamuda pa'y nga umuna. Kini provincial director no palubusan dak amang sarungkar iti dayjay apugot. Simperkwensa. Talag ka na ingat ti ipapaay da siguridad na. Tauray siya nga asawa ti mayor iti da ito'y nga ili. Kinapkapan dakpay. Oh, urayag ti opisyal anangawag ka ni provincial director. Katsapay la kuma, tapalubusan dak ang makisarita ka ni pugot. Ti opisyal, iso daytan umas asidag nga umisisam. Sapay la kuma, tapalubusan dak metlaeng ang makisarita iti bambantayan dak. Sampay la kumatasong batan ni Mama tiawag ko. Kaya't ka, Mamuan. No pinalubusan mo't lang dagiti pulis ang makasarita na dayjay apugot. Hello, Chloe. Agyaman nagtasinong niyo matlaang tiawag ko, Mama. Anya ti bagham tay mawag ka, iha. Kaya't ko lang nga, Mamuan. No pinalubusan ta kayo matlaang dagiti pulis ang makisarita kin ni pugot, Mama. Wan, iha. Gamtimala nak iti na istrikto apan nakaribisar. Anya ti kayat yung asawan. Uray asawa nak ti mayor. Kat hinarangan nak dagiti pulis iti ruwangan. Kat kinapkapan dak. Kat, pinalubusan ta kayo matlang amang kita kin ni pugot, Mama. Waniha. Ngam inihawag na nga umuna ka ni provincial director. Iso tinagdesisyon. Anya, matan. Okay. Nakapagsarita kayo ka din? Saan pa? Tay-tay mawag ka katapag iso ko mga ilukat kon kiri daw tisilet ngayan ni Pugot. Napalubusan kayo? At kayo lang ti sumango kin ni pugot? Wan, ngam ko na dagiti pulis. Amasapol ang nakalukat lang na tiri daw tisilet. Kapayatan ti panagsarsarita mi ti dayjay apugot. Anya, matan.
Agam sana bale niya. Uray kat adayo matiayan dagiti agpampantay a pulis. Saan da amanggag, no ipagaktukan ni Pugot, na awit konti kwarta. Basta ibabawi na lang di dagiti aligasyon na kontra kan ni Papa. Miguel, anya ti pampanunutan, taapay amay kulkuleng ka. Nanang, malaglagip ko lang ti minatay tayo. At di tayo matunay mabantayan. Di intay tumanan kada ang hilaw. Nasaysayat sa. No saan tayo nga urayon ti may kasyam ngal daw apan kay masayag na, nanang. Itabon tayo latan. Anya? Uray mabayag alamayang tayo. Saan tayo na mapasubli ti biyag na, nanang. Iso nga, anya nga ta? No itabon tayo itun into maminsan na bigat. Mala, ibagam tungarod kadagiti kakadwayo anagagat amang bambantay iti bangkay na. Tanarigat mat no datalatan ti agdesisyon. Napanan ni mamam, mapayajak na sangputan. Ha? Kwa papa. Ha? Apayat di ka makasungbat iti diretso. Napanan ni mamam ko na. Napan na hospital, papa. Pato apangkes. Apayat na sakit na napan ni Jay. Nga mapay nga rod at di mo kinadwaan na nagpatikap. Nasayati ka sa saad na, papa. Ngamkit di, napan na sinarungkaran ni Pugot. Ano? Tapayat di mo imbaga kanya kadagos ti panggap ni mamam. Gapot damang ano diyo palubusan no ibagami kada kayo, papa. Talaga adyak palubusan no namwak. Dadin tumot na makastrak iti silingayan ni Pugot. Tabantay sarado kadag iti pulis. Saan man, papa? Nakastragan ni mama iti silid nga ayan ni Pugot. Niya? Kasano ang nakastrak din tutad na nang ibagakan niya? Anay strikto dagiti pulis nga agbambantay kan ni Pugot. Nakastrak ni mama iti ayan ni Pugot. Kay nawagan ti may sa police officer ni provincial director. Kat dinawat na ti pamalubos na. Amakita ni mama ti pimaltog kinipisi. Anya nga rod di kang runaan arason. Anapan ni mamam. Ada awit ni mama adakkel a kantidad. Iti pan nakisarita na kinipugot, papa. Anwan na ti kwarta? Kan mano ti awit na? Dakkel a kantidad, papa. Pato apangkis. Apa yan ang itugot iti kasta kadakkel a kantidad? Anwan na? Ipasuksok na iti day pugot. Kaparang baliktada na dagiti amin nga impagpagana kontra kada kayo pa. Nagnengning akong tadyak nawatan na dagos. Kastat kinapatagyo kin ni mama, papa. Aramidan nati amin apamuspusan. Tapno saan kayo laang amabalot. Panunutem ana imbag ti jayak ken ka Pugot. Dakkel akan titad ti di jayak ken ka. Kaskasuka ti panangibabawim iti aligasyon mo kontra iti asawak. Natitak. Tunyak Kripina. Diyak ka ti pasisirap iti kwartayo. Simberkwensa! No kasta natangken ka. Kita man nga ron no di ka mabulok iti pagbaludat. Anyo, ipumpunta ito di bangkay ni Matias. Miguel! Wen kakadwa, iso tinagtulagan mi kin ni nanang. Tauray iabot tayo iti siyam nga aldaw, ti pananglamay tayo kinkwan. Saan tayo amay sublipay ti biyag na? Sige ya, no iso ti desisyon mo. Mok nga ado ti aramiden nyo iti taltalon. Kat amangan no ado ti mabaybayan nyo amulay mo. Gapo iti panagbambantay tayo iti bangkay ni tatang. Iso na saysayaten nga itabon tayo ti bangkay na.
Adda kamat gaya managrebena. Apay, at di mo man lang bagbagati planom. May papan iti naka-ospital. Ani, pugot. Oh, apay, nagsinaay kay tinawdag. Kumusta ti panagsalita yo iti dayjay at tao? Intugutak iti dakkalakan ti tadhani. Takunak no mapurar ko iti silang ti pirak. Kat ibabawi na dagiti imbagbaga na kontrakan ka. Nagbitutak. Patwa pangkesan niya ti kayat mo asawan. Kinunana adi na kanon kayat ti pasisirap iti pirak. Kan kunana nga adda dagiti ebidensya nga irwar na iti masungad nga alaldaw. Nga adda amang imamagkan ka. Andi. Saan na babaleng? Kinunam iti preskon mo, adi kay agam-am mo iti dayjay apugot. Ngam kinunana anabayagan nga agam-am mo kayo, hani. Ta isu kano ti tirador mo. Saan na no tayo tagribina? Sapay lang ko magarod, hani. Ta isu ti agul-ulbod. Juan, sige, patawad nak. Kahit ko tiyang may maysak. Naskan na baliwan mi ti agblano kadagiti kakadwak. Masapol la. Amatayan dahi apugot iti kabitan na panawan. Kansakbay ang mangirwar iti bagbagan ng ebidensya. Paso pangkis. Sana kasken kwa na lang timang dadaan kanya. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Yak pulos na namnama. Akas to'y ti kaado ita ti tao nga umay makilamay iti maudin nga aldaw ni abalayan. Wen nga ron, nanang. Ngam, amok anaragsak ni tatang. Tadinanon nanday di Amira nga asawa. Enton bigat kat may tabunan ti bangkay na. Ay, dakkel unay akawa tayo iti kaawanan ni abalayan. Wen nga ron, nanang. Awon gayam, maiyabay ka di matlaang iti tanamday di Amira. Wen, nanang. Agabay da mismo iti pansyon nga inaramid dagiti pada amanalon. Sapay lako. Tanatan nanto ti panawan iti panangitulod tayo iti bangkay ni abalayan. Iti maudi a pagtungpalan na anak ko. Doon bigat gaya man ti panakaitabon nila kay Matiyas. Anya? Nakadamagam nga inton bigatan ti pumpon, iha? Ni Femi nga asawa ni Lando, mama. Nagkita kami iti balay da Norma. Kunak man no iyabot da iti siyam nga aldaw ti panakalamay ti bangkay na. Saan ka nun, mama? Tako na ni Miguel. Uri ka na mabayag alamayan ta. Kat saan da ka no maten ama pasubli ti biyag na. Iso na saysaya at ka nun nga itabon tan. Sa bagay, agam sa dino ka no akampusan to ti pakay tabunan na. Iti kampusan to nakayakaran ti bangkay day di Amira. Agabay da ka no iti pansyon. Anya ti pagsarsarita niyo nga agin. Di ba nakaitabon ni Matiyas inton bigat, hani? Ha? Ano yan? Hintol bigatan ti pan nakaitabon na. Wan, hani. Kastagayap. Wen, sir. Namnamaan nyo nga umayak to. Apaman na may tabon mi ti bangkay ti katugangan. Okay, sir. Bye. Oh. Asin mo day kinasarita biti cellphone, Miguel.
Ni korporal ag mata, nanang. Anya ki imbaga na. Inton bigat kanon nga ibaga ni Pugot iti media, dagiti ibagbaga na nga ebidensya kontra kini Mayor Placido. Kat no masangok to kano? Inak to kano man na nagdengeg. Mayat kumaan no saan anayra na titabon ni Abalayat. Malum to kano amaangay ti press conference nanang. Iso mabalin kun to man ang tima panagdengeg. Di saan tayo pailangaron nga agawid ijay kimigaw. Ora iti sumunong tulatan na bigat ti panagawid tayo, nanang. Tagipak ni tayo tupay karagiti na usar nga likaman, iti panakay masayag ni tatang. Hinton bigat kaya man di pan nakaitabon ni Matias, Burog. Wan Mayor. Kadamag ko, nga iti abay ka no titanam day di Amira, ti pakaitabunan na. Saan na mabalin? Taapayakas tati sawo Mayor. Ni Matias, tinang parnuay itinadagsa na problema. Iso nga uray na tayan. Gumay gayib-gabay lang di bungtot ko kingkwana. Ay, anya. Unay daytan Mayor. Natay lang laro din kay tao. Ngam, kagurugura yung pahin. One! Iso ngayon kay Ruarte Lugam di karay. Mapantay ye hideout. Ang plano tayo no kasano amalapdan tayo di pan nakaitabon ni Matias iti kambusan to. Arantada na pangitan naman. Papa, mabit lang. Adda ka di bagam? Papa na nyo kadikin ni Burog. Di mo nabagan. Sige, maban kami na. Papa, nangag ko iti radyo nga inton bigat kanon nga erwar ni Pugot. Dagiti imbagpagana nga ebidensya kontra kada kayo. Andrea, patwa pangkis. Saan na mabalin na? Kunayo iti adiyo am-amo ni Pugot. Asino ti agsasaw ita kada kayo iti palso? Awan, panawin ko amang sungbat iti dayda. Sige, ditakan, salpag, patwa pangkis. Papa! Pinanawan na ko ni Papa. Pudno nga tati pagpagana. At di na am-amo day jay apugot. Patarayang paitilugan taburog. Magagaran ako na makisarita kadagiti kakadwa tayo. Ay, Juan Mayor. Nasken makapagplano tayo ano sayat. No kasano amatay de yapugot. Ken kasano amalapdan tayo. Tipan nakaitabon ni Matias. Itasidag titanam day di Amira. Ay, unay kayon Mayor. Nagadukit di a problema yun. Juan! Agigidan a problema. Masapol ang masulbar amin dagito a parikot ko Burog. Mayor, no maipapan iti tayo jay apugot. Panagkunak at marigatan tayo amang patay ken kuana. Taado dagiti mang banbantay ken kuana polis. Patwa panggis. Adu kayo apasurot ko ngam dagiti agbambantay a polis sa ospital. Naskan namatay, sakbay ang mairwar na dagiti ebidensya amang imamagkanyak Burog. Maawatam. Sige, patayabam tilugan mo kamalap. Chloe, apay arimwar ka di manin ni Papam. Apay awan. Remor naman ang kin ni Burog Mama. Sa dino tinapananda. Tsaka mo, pwede damag kin ni Papa. Di namat kahit nga ibaga. Marikutan una yan ni Papam. Kapo iti imbulgar day chay apugot. Masaludsod ko man, Mama. Hindi nakasangoy day jay apugot. Anyat pa nagkunayo kan pa na, Mama. Pudno nga ta dagiti ipagpagana. Dagiti ipagpabasol na kin ni Papa. Ay, tsaka mo. Anya ko matimaganap na no patpadaksan na laang ni Papa, ha? So, kaya't nasawan, adda pa matiyo kadagiti impulkar ni Pugot, Mama?
Kuna ni papang mo, adi na am mo ni Pugot. Ngam kunamat ni Pugot, anabayagan nga iso ti tirador ni papang mo. Kat adda ka no irwar na nga ebidensya kontra ka ni papang mo. Inton bigatan ti panangirwar ka no ni Pugot. Iti ibagbaga na nga ebidensya, mama. Kagidan ti pan nakaitabon ti bangkay nila kay Matyas. Wah, madandanaag anak, iha. Anya ko matipagdanagan nyo, mama. Tiruwar ni Pugot nga ebidensya kontra ka ni papang mo. Amang ano isuntukit din ti pakasuspindihan na amayor. Abangan no saan lang ama suspende ni papa. Nang runa, kanatagsin unay dagiti irwartay ti apukot nga ebidensya. Kontra ken ni papa. Amangan no agtinagpay amay kata ni deposisyon na, mama. Simpergwensa. Ta sino nga ron ti sumukat amayor no kas pangarigan maikat wenno mabalod ni papa. Ni Bise, mama. Anya, apay. Namnamaem nga ta, amakalasat ni Bisi iti panakapaltog na iha. Siguro na tigayam ko nga nurse iti hospital ang nakakonfinan ni Bise. Stable ka nun di kasasaad na, mama. Oh, simpergwensa. Nasaysaya at lakuman no matay. Gagulimak kayo. Ulimak. Tadamanan napatag nga ibaga kada tayo ni Mayor. Imaya! Tadadwa na pategunay amisyon nyo. Akayat ko nga ramidin nyo adagdagos. Planwan tayo? No kasano arauten ti hospital ngayan ni Bugod. Kunada, ngayon ton bigatan ti panangirwar day jay apugot dagiti bidin siya kontra kanya. Kaya't ko asak bayad umteng tibigat. Matayan na. Punak no bantay sarado dagiti pulis iti hospital, Mayor. Punak met, ngad-adu kayo ngem dagiti agbambanray a polis. Iso akabaulan nyo apatayin na amin na bantay kat sirken nyo tisilid ngayan ni Pugot tagudasan nyo. Apayan na paulima kayo. Diyo ibaga, mabuting kayo kadagiti pulis. Posible ang makalaban nyo. Burog. Narigat ida kalaban, Mayor. Patwa panggis. Saan kayo ngagbutang kadakwada? Tahiti inaraot nyo. Irwaryo amin dagiti ang kakabilang armas tayo. Kat isote usaran nyo. Ay mayat. Kat itinaraot nyo. Agpamarang kayo at ulisan. Akaslat na nadagsan nga traso kada kayo ni Pugot. Iswa kayat yo apatayan. Anya. Wala kaya mamangan numalipatak. Dagiti daduma. Kayat ko ariribukin nyo tipan na kay tabon ni Matyasinton bigat. Tapay, Mayor. Gaputa aging gaita. Ulitak manan. Sumsumgad pa'y laang tipongtot ko itidayalakay. Uray nunatayan. Ay, anyan tong arot ti aramidan dagiti akin mission iti dayta, Mayor. Yak kaya tamay tabon dito San Simon. Gaputain ton bigati ko na dapan na kay tabon ni Matyas. At damapan iti Campo Santo apakay tabunan na. Ang ataramidan may jay, Mayor. Kunada ayabay day di Panchon, day di Amira. Tubtuban nyo day di anaramid apara kinibatas. Basta ka rin, Mayor. Juan, saan nyo pa'y ti karokan dagiti makipamumpon. Agpaputok kayo, kat pumatay kayo ti may saka dagiti tao, tapno mabakda kat agbuting daamin. Nasip natin. Lumawan pa'y dapapakin ni Borog, mama. Wan nga ron. Sa dino nga taaya tinapananda. Sino ti mauawag, mama? Imat gayang papamto yung mauawag. Hello, honey? Mawagag, tapno sanda kasigsigan. Tamang ano. Umyan kami dito, ikin ni Borog.
Sa dino aditoy ako naman eh. Ibagam, tapno mo mimat. Di mong damagan Agripina. Tay talang di bagag. Bye. Na, initap na ti cellphone na. Sa dino nga tati ayanda ka ni Burog. Miguel, apay nga adda pulis nga imay iti maudin Arabi apanang lamay tayo kini Abalaya. Nanang, isuda ra giti pulis abantay ti asawa ni Bisi. Anya? Umay kadimot makilas na ikbara. Wala nang. Isungadan dagiti imon una. Bantay na. Inton malpas ti tabon, kat intan tumamot nga rod sa rongkaran ni Bisi ti ospital nga ayan na. Wala nang. Ipakada tayo ito nga rod kini Madam Lucila. Tapno sanda tayo ito nga istriktuan dagiti security ni Bisi. Patua banggis. Awan mo't lang nawag ni Boroga. Niya katan tinapasama kaya. Isuray ti umawag. Hello, Borog! Kumusta kayon di na kambusan to kadagiti kakadwam? Nakasipsip nga dito ay Mayor. Sana na itati kahit ko amamuan. Ambok ang nasipit dita. Tawan silaw. Ti kayat ko amamuan. Nunalpasan ti pinaaramid ko kada kaya. Ay, uwan, Mayor. Natubtub minti naramid ta pansyon nila kay Matias. Awanan, tinam naman da, apang itabunan. Ha! Nasayat. Ambo kabasit dan tulangan na mangidanon iti bangkay ni Matias dita. Gapo ta makigtot dan to amin. Iti panang sa edyo kadakwada iti dalan. Tatang. Dahito yan ti maudi apa nakakita mi iti lang ayo. Jak tupulos malipatan ti kinasaya at yu kanyak. Kat agkita ka ito, iti da di amira nga asawa. Ibagayon to. Akanayon lata sila lagi pakin kuan. Idanon yung tupay. Nga awan ti asino man ang mabalin amang sukat kinkwana dito'y puso. Diyos, di kumayog ka na kayo. Tatang. Miguel, at danti apa kayo kanan ni Abalayan. Bagkatin yung tayin-tayon itulod ti maudi apang tungpalan na. Wala nang. Ni Angelo, agsangit mo tan. Kas kadata anak ko. Maladingitan mo ti anak yu kini Amira. Sumardin kan, Angelo. Sana masayang tin sakripisyo abiyang nilulong mo. Tagapukin ko na. Ininutin alumned ti bangka ni Mayor Placido. Usto nanday tabarok. Nanang. Dakil to akawak ti kaawanan ni tata. Ngam sana masayang tin sakripisyo na biyag. Tababaan kinipugot anang ipustahan na itibiyag na. Iso itan ti mangimamag itisigod nga amo na. Ito nagpwisto kadwa. Mapasungadan tayo nga gusto dito dagiti umay mangitabon kinila kay Matias. Tasang atan dito ay. Wenbrog, ang problema. Sige. Agpwisto kayon kadagati dadakkel apo untik kayo wenno kasamakan. Taapaman ang makadanon dito'y dagiti makipamunpon. Paputok tayon. May sa kanilang tipatayan tayo karagiti magkipamumpon, bro. Word. Taka si damat no adu unay ti matay kadakwada.
Good. Pamutbut ang laang teramidan tayo. Iso nga umanayan ti maysa ang maisakripisyo amatay. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories. Nimbad na oras yung manen papagayam, itarogun daw ay kaya timtay man dingged. Tituloy iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaing channel tayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Paputok tayon. May sa kanila ang tipatayan tayo kadagiti magkipamumpon, bro. Word. Takaasi damat no aduunay ti matay kadakwada. Good. Pamutbut ang laang teramidan tayo. Iso nga umanayan ti maysa ang maisakripisyo amatay. Chloe, papanam ta nakarubat ka mat iha. Mapanak makipamumpon, mama. Asino ti pakipamumpu nam iha? Nila kay ma-chance? Anya? Saan? Di ka mapan? Aglalo kat madin ti imahe tayo kadagiti tattao gapo iti isyo kan ni papaam. Mama, nasaysayat matlang nadamapan makipamumpon kada tayo. Ipakita tayo saan tayo nga apektado kadagiti maipapabasol ken ni papa. Mabit la ang iha. Umawawag ni papaam. Siyak man ti mangsungbat iti awag na mama. Tay sumanlangan ti pagpakadaak amapan makipamumpon. Panagkunak ket uray iso, di nakapalubusan iha. Oh, ato iti cellphone. Thank you, mama. Hello, papa. Apay nga daking ka ti cellphone ni mamam. Kinid daw ko siyak ti mangsungbat iti awag yo, papa. Da kayo malangan ti pagpakadaak? Tapay, papanam? Mapanak makipamumpon kin nila kay Matias, papa. Tapno maipakita tayo kadagiti tattao. Akas laawan ti anyaman na kada tayo. Dagiti saan anasaya at ama ipapabasol kada kayo, papa. Patwa panggis. Iso nga rod ngay mawagag ta kayat ko ngay bagakan ni mamam. At di kay pailarumrumwar di na balay. Anya? Nabara ti isyo kontra kaniyak. Iso alat dingitag. Ngamjak kayat. Amapan ka iti bagbagang mapapanan. Wala nga, papa. Di mo kumandagdigan di sakit ti ulo, Chloe. Sige, edad mo kitten ka ni mamam ta cellphone, ta isuman ti kasaridak. Okay, papa. Nanang, sipod iti rinubyan tayo tinagna. Sangit na sangit ni Baby Angelo. Siguro ko ladingitan ni Puna iti pananidot tayo ka ni Lolo na. Asidip tayo. Wen, adda tayo dito yung maudi asang atan. Kampusan tunton. Numakatapaw tayo. Anya dagi kay aputok Miguel. Tulisan ka no Miguel. Nagpaputok naman ang natamaan ni Mikyong. Nabuwakan dagi ti makipamumpon Miguel. Nagtatamaan ito na gidarmaro. Kapanda naglugan itinangisi taban. Patwa panggis. Napayaragbayagan daburog kan dagiti kakadwa na. Napandang saad kadagiti mangitabon kani Matias. Itay pa'y ngawagak ngam di nasungsung batan ti anak. Tinangisit taban ngawan pelaka na anagluganan daburog. Isuntay dimtang at tadan. Kanya nga ta tinapasama ka.
Mayor. At daytan ni Burog. Ada kami. Pagkapakang umasidag tiloko. Kumusta tinang ibaw na kada kayo, Burog? Mission accomplished, Mayor. Sila mi dagiti mapan mangitabon nila kay Matias. Kat timatay kami iti maysa ka na kwada. Nga isot nakabuakan dam. Sigurado nga rod. Akas latim mo lang timuteng kanaligagaw. Gapoy tinaramid yo. Uwan, Mayor. Takaaduanda kadakwada tinagtartaray api manauha. Patwa panggis. Urajak mawawatan ti bagbaga magkatawag na tan. Katikarod na kailuganan di bangkay. Nasiputan ni Erneng. Ana itapak iti may sa pilid na iti na unag a shoulder ti kalsada, Mayor. Ganda ni na ipakbo ti lungod. Nagsayatan no kasta. Ngamuray danon dati bangkay di Campo Santo. Awan meten pancon na pakaitabunan na. Tatinubtob yung meten ngayon mo na. Anak ka di tinadagsanunay, abas basol tayo. Napay akas tuwid ang anamidan na kada tayo, Miguel. Talaga anak nun iti kinadakas ti lubong nanang. Dandan ipay napakbo ti lungon. Iti panakay tapwag ti may sa apilid ti karo. Iti naunag asol ti kalsada. Imbag nga ron ta saan nanang. Ken oray kat addan lagi ti pulis at tumulong ka na tayo. Ituloy tayo ti mapan mangitabon iti minatay tayo. Mapilbilang laangan dagiti nabati ang makipamunpo. Gapu iti nalaos abuteng danak ka. Ket adamanin lamayan tayo. Kalpasan na may tabon ti bangkay ni tatan. Tana tayo di pinaltugan lagi ti managdakdakas amay sa akadwa tayo. Talagaan na luko. Awanan puso dagiti atulisan na nang said ka na tayo. Udno nga ta atulisan dagiti nang said kada tayo. Nanang. Isudamat din yung ipukaw atulisan da. Adda kano atraso idi ni abalayan kadakwada iso sinaed da tayo. Ni agsinsiniasan ti driver ti karo. Nga ituloy tayo ti mapan iti Campo Santo. Nanang. Sige, intay nga runan. Uray kat adamat ng dagiti pulis amang bayabay kada tayo. Chloe, iha. Apay mama, anya ti bagayo. Kasto na yung matiapurayo yung masidan. Mayat ti saan mi apan ang palubos kan ka ni papam, amapan ka kumamakipamunpon ka ni Matias. Tanangag ko iti radyo asin naad kano idadagiti tulisan. Anya? Wan iha, kat may sa tinatay ka dagiti napan nakipumpon. Anya ti makagapu asin na edadagiti na panakipamumpon, mama. Kaputad da kano atraso ni Matias ka dagiti tulisan, idi si bibiyag pailaeng. Anya? Sa di na tayan tay radyom. Tay tuloy ko man ti agdengag iti damdamag. Ada iti salas, iha. Inak man tutukan ti agdengag iti damdamag. Tay tapay nga daw ako nada. Ti panangibulgaran ni Pugot kadagiti kunkunana nga ebidensya kontra ken ni Papa. At kami dito Campo Santo. Ang apay ang nagtartaray ni Miguel itay imay na kam sinabat ti si Pulturoiro. Nanang. Apay Miguel, anya ti ibagam. Napalalo ti apuram nga umasidag. Sa dino ayat inarami jo apansyo ni abalayan. Ijay abanda ti ayan na, nanang. Nga mawanan. Anya ti kayat mo asawan. Tinubtub da tinaaramid apansyon ni tatang nanang. Anya? Ay, asin utingin ng tubtob. Kuna ti si Pulturero, adda kanot tulisan, anang tubtub nanang.
Anya? Di na kanu kayat maitabon dito iti bangkay ti katugangak nanang. Kat no ipilit tayo lata, babaan iti panagkali tayo. Kat kalyandan to kanu matlaan. Isu kanu timbaga dagiti tulisan nanang. Kahit anya nga rudan ti aramidan tayo. Kapilitan. Ngay jaylatan kimigaw ti pangitabunan tayo kinitatang nanang. Ay, batak ti baso nga igamakit nga bungan. Ay, Diyos ko. Mama! Apay iha, anya ti bagan takas taunay ti apuram nga imasidag. Ay wadam dagiti ridumakit ni, naibatak ti baso kat nabuong. Anya? Ay, urayak lang nagsidto ka ritay na ibatak. Adan samot ma di apartaan na. Talaga nga da, mama. Tanang ko'y kiradyo dagiti ebidensya nga imbaga ni Pugot kontra kin ni Papa. Anya nga ebidensya dagiti imparwar ni Pugot, iha. Ti conversation da kin ni Pugot. No ano ti bayad ti serbisyo na iti panang patay na kin ni PC Mayor. Anya? Wan mama, na-record ni Pugot ti saritaan da kin ni Papa. Panggap iti pan nakapatay ni PC. Sinvergüenza. Nukasta, ni papang mo ti agul-ulbod kada tayo. Itatadan dagiti rumwar nga ebidensya kontra kin ni Papa. Narigrigatan amalusutan ni Papa dayto a problema, mama. Tikatan dagiti ebidensya kontra ka ni Papa miha. Kat sigurado nga adalakit di rumwar warrant of arrest ni Papa. Masapol nga ipakaamutay dayto a panag ken kwa na, mama. Tapno muna ti aramidan na. Sige kakadwa, uminom ka nagpulutan kayo lata. Sky is the limit. Agpanek kayo, akas premyo yo iti baligi manan na pinaramid ko kada kayo. Nasaysayat ko man o adapay babae mayor. Patwa panggis! Amum ka diti sa asawang burog. Wano na bardik kamadan. Iswadi mo na mo tinaingat a pagalagadan dito yung safe house tayo. Ay, sorry mayor. Amu yung matan na may parit. Nga da sa bali ang makastrek dito ay nang runa no babae. Nay, mapit lang, tandawag ko. Kita kayo pa'y lang, tasong batak ni Agripina. Agripina? Sinvergüenza. Na- Napaglan ka magkayam ka ulbod, Placido. Mapato panggis. Abaya ka sa tibagbagam niya. Kapatayang parwaran ni Pugot ibagbaga na idi nga ebidensya kontra kan ka. Ha! Anya nga ebidensya tinruar na? Ti conversation yo idi. Numano ti pangbayad mo iti serbisyo na tapno patayan na laang ni PC Mayor. Anya? Si kamad kayam ti Sweetie Placido. Wow. Ako nam adi kay agam amo iti na ijay apugot. Ngam, naduktalan mo tin atalaga nga iso ti tirador mo. Pato panggis. Wan! Aklurikon! Nipugot tinabayagan na tirador ko no dakad ko amatay. Sinvergüenza. Anda ka lang kuman ito'y abay ko sigurado ang natumpa ka kuman. Sumangpat ka dito'y balay. Ta dito'y tangay tuloy kag sarita. Pato panggis. Sana ka munal. Tapno agawid ak dito balay. Akas taunay di pungtod mo, Agripina. Tanya di kayat mo asawan. Gapo, tadarim wara na dagsan nga ebidensya kontra niya. Sa anak pa'y lang agawid dita. Makisinak pa'y lang kada kayo iti anak da. Kabuteng mo, ti aniniwan mo, gapoy ti aramid mo. Sana ka mabuteng, tawan kabuteng ko nga urean sino. Ngamyak lang kaya't di mabalod. Isungag lemengak pa'y lang. Makamunton ti abogado amang dipin sa kanya. Anya? Naglamangan ni Papa, gapo kadagiti aligasyon kan kuana, mama?
Wani ha. Kaya't ko makita kan makasarita ni Papa. Di na kadimbaga kada kayo no sa dino ti ayan na. Saan iha? Gam ko na safety kano iti ayan na. Iso adita kano pakadanagan. Kan kuna na pa'y nga isuntulat ta kanon ti umawag kadata. Anya? Talaga anadadailan ti reputasyon ni Papam iha. Gapula ang itidayjay apugot. Nagan din nakalami nga bot, Miguel. O sige, isardeng yung aro dun tagkali kakadwa. Katagyaman na kiti anos yung ay may dito'y kimigaw. Tapno dito yun nga itanong tayo ni tatang. Sapay ko ma. Awanan ti manggulo iti panakaitabon ti bangkay ni abalayan anak. Awan mo't nga tan, nanang. O sige kakadwa, baggatan yun tilungon. Tay babata yun iti abot. Tagaburan tayo ton. Ay, diyo ka din ikan ti padepana when no cross iti tanam na nakaw. Nanang, ikan tayo mutlaan. Masapul ang mayaramidan mutlaan iti krus na. Apakaisuratan tinagan na. Saan kayo nga agawid di San Simon Mayor? Awan mo pag patrapang kis, jakpay ka din na mo di, may sursuro na pakingan. Sana ko nga agawid di jay tamang nga duaristan na ka. Apay taguriin ka, naglaan taropam. Apay, anya tirong itamay timbagak. Ay, awan Mayor. Makakatawak lang. Takasla. Rumwarmatan ti buteng yo. Gapu ka dagiti. Isyo kontrak ka na kayo, Mayor. Patrapang kis. Uli tagburog. Awan kabuteng ko nga uray asino adimonyo. Naitabon na kan, tatang. Nga may karik. Asaan nga agpatingga iti ipupusay mo dagiti inrugi tayo aganman. Para iti pagsayatan ti kadwan. Niyang hilo. Itay payasan ita sa marik na nangataman ti saan. Unulading iti panakaitabonan nilulong. Ni, nagsarbing mutlaan. Miguel! Miguel anak! Ni, apay nanang. Ada ka di ibagayo? Ni Angelo! Ni Angelo! Apay nang hilo? Di mo't nagsardungan, iti pa nagsangsangit na. Nagkumbulsyon anak ko! Isong may katang may mukitan! Ano yan? Arayatin na pasyukin pa niyo! Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Mama? Mama? Oh, apay iha. Anya ti bagam takas taunay ti apuram nga masidag. Ado ti reporter di terwar, Mama. Kat kunada agayat da ka no may interview ni Papa. May papan itim parwar ni Pugot nga ebidensya kontra kan kuana. Sinberkwensa. Sumang kautro mat dagita reporter. Da kayon di mapadmang sango kadakwada, Mama. Wan, kat ibagak nga awan dito'y balay ni Papam. Kunada pa'y nga da kanon remuar a preventive suspension ni Papa. Gapo iti kaso asang-sangwan na iti agtama. Anya? Naglaing da no imununadan anak kaambong ngam datayo? E dito tawan pa'y matnaaw-awat tayo a kopya iti ibagbagam a preventive suspension ni Papam. Mama, adda patrol kar ang nagsardang iti patog ti balay. Anya nga tama ti ibagada kita a pulis? Adda kakadwa dagiti pulis anang nga nga opisyal ti gobyerno, Mama. Anya mat nga tati gagara da? Amangan no isudan ti may pakaamo ti panakasuspende ni Papa.
Ay, Diyos ko. Agyaman na ta nakaturog matlaangan ti apukaw. Ti awan sarday apa nagsangsangit na itay tinagkumbulsyunan na, nanang. Wala na ko. Inilip ngamin itay. Siguro, maladingitan mo't. Iti pa nakaitabo ng tilulo na, nanang. Makasang ita. Nung malagip ko, tikawan pa yan tinana. Anak ko. Awan ti mabalin tayo, nanang. Siguro, talagang naisut gasat niyang hilo. Ti maulila anas sapa iti ina. Mayor, arak matlaktan ti sangsangon nyo dito hideout. Agbalin kay matan alasinggero. Patwa banggis. Anya kumat bibiyang mo. Ura ginumak ngagmalmalam. Ay, madanagan aklang ngamin, Mayor. Tama nga no makaala kay iti sakit yo iti nalabas apa naging inom yo iti arak. Agtagay kagiti tagsagot nga ginombrog. Ay, jak payla uminom, Mayor. Arin sakitan payla ang ti ulo. Gapo iti pan nakabartak tayo manan iti rabi. Pues, no di mo kaya uminom. Mapan kang rud mga yab kadagiti kakadbuata tay suda ti kasangok. Ay, ayabak ka di amin ida, Mayor. Patwa panggis. Makita mo't at wala nga buti ito'y pinagatang ko. Ayaba maamin ni Dano, di kakad... Dulag di, ma'am. Ay, sige, Mayor. Inak nga rudan ayaban ida. Agure ka. Sungbatan pa nga muna, no asino man dahi tang umawagin ka. Ni Doña Agripina, Mayor. Sungbatam nga rudan, tamang ano adda na patay gunay nga ibagana. Ay, abay, asaan ada kayo tinawagan na nga ta, Mayor? Di nakawagan, talubat ti cellphone ko. Yak pa na charge, iso asikati umawagan na. Ala, sungbata mo! Ay, uwan, Mayor. Hello, Doña Agripina. Apay nga minadi mo sigudan nga i-charge ti cellphone mo no malubat. Itayak pa nga umawawag kan ka. Nalipatak nga rod. Aba, yan yung aminti bagam. Kapampanaw dagiti reporter dito'y balay nga umay kumamang interview kan ka. May panggap itiin parwar ni Pugot nga ebidensya kontra kan ka. Patwa banggis. Dagita ti rason na tiyak payagawid. Saan ko na kahit asong bata at yaman na salutsudan na kanya. San lang adagiti reporter ti may dito'y balay, hani? Ta sino pa nagiti nagduma? Dagiti imay nang ipaima iti kopya. Ti preventive suspension mo akas mayor. Hello, Romeo. Itamang pa ngay mawag ka. Anya, ada good news? Iso nga inawagan na. Anya, tinapinta sa damag. Oh, anya, nasuspende ni Mayor Placido? Talaga good news kada tayo amin dahi ta adamag, Romeo. Oh, anya, ada pa'y sabali a good news? Anya reta? Rumwarton ni Vice Mayor Gonigundo iti ospital ket isu ti agbalin nga uay si Mayor. Sapay la kuma. Tagtultuloy ton nga isu ti Mayor. Romeo. Okay. Sige nga Roden. Ket agyaman at iti panangibagam kanya kadag iti mapaspasamak dita San Simon. Oh, sige. Bye, Romeo. Sino jay kinasaritam iti cellphone, Miguel? Kwa, nanan. Ni Romeo nga anak ni Manang Milda. Nay, itaaman pa nga imawag ken ka ba raw? Gaputa adda na imbag unay adamag nga imdanon na, nanan. Anya ti napintas adamag ijay San Simon? Kwa, nanan. Nasuspindi ka nun ni Mayor Placido.
Kat inton rumwar ni Vice Mayor Gonigundo manipod ospital. Isunti agtugaw nga uay si Mayor. Kagadwa, at dadyak maaklon na ripadabag kanya. Ada kanon rimwara suspension ko kas mayor. Kaya't dan nga agawon kanyak tituray. Ay, sana mabalin, Mayor. Talaga asan? Yaki palubos nga bang sukat kanyak iti posisyon ko. Aging ka iti sanak nga agtorpos kas mayor. Ay, kasino nga raw ti agtugaw, Mayor? Siyempre, ti busy mayor. Tadi kay mo't nagbaligi di anang batay kan kwa na. Ay, anya. Ngam sana mabaling agdugaw. Isungag plano tayo. No kasano ang mapapatay yo ti busy mayor. Tapno siya klatat ti agtultuloy ang mayor ti ili. Miguel, itay pa'y akatawa ni Angelaw sipot. Sinublat mo nga inumba. Wan nga runanan. Kasla naawatan na timbagakin ko na itay. Anya ka titi na ibagam kwa na. Kunak, ngayon kam sarong karan ti tanong day dinanang na. Anya? Mapan kayo ijay San Simon? Wananan, tamailiwak manan amang pasyar iti tanong day di Amira. Sige, kayo, di kayo kumagbaybayag Wananan, Ngala, kay nga rudan, tapno di kay masip nga ta na sumangpal. Hello, Borog! Kumusta ti misyon nyo? Ay, saan kami ang nagbaligi anang tambang kinibisi, Mayor? Tabay! Sa bali ka di adalan ti sinurot da nagawi di ti pagtangan da. Ay, saan, Mayor? Tanapalabas mi ita dito'y nagpistuan may. Apay nga rod at di yun napatay. Ay, saan mi ngayon tuloy tinang tambang kinkwa na, Mayor? Tabulit proof tinagluganan na. Kun, nakad-ado a security force nagsubaybay iti panag-awit na. Aniya. Ay, nakad-ado a pulis kan soldado. Ginangitulot kinibisay iti pagtaangan na. Mayor, kun, nagpaputok kami tay. Sigurado at ihado kami. Kasano ka rodan? Di pa'y katison ti agtugaw nga o ay si Mayor ti San Simon. Ay, awan ti mabalin, Mayor. Pato apangkes. Basul amin day to'y dapugod. Miguel kanday di Matias. Isuday ta ti pangibuntunak iti pungtot ko. Amira, ato'y kami iti anak mo, nga umay manin mang sarong karkin ka. Kitno pa'y nasakit tirik na, amakitat manan ti tanong mo. Intorturit ko. Tabuk, kailiw mumut na ang hilo, kantap no makita naman ang tinasayang punay ang nagbanagam nga inana. Ikarik, iti sa kaanan ti tanem mo. Amira, atun tunek tinaramid kinkahidi a kinaayop ni Mayor Placido. Babaen kani ang hilo. Naglabas dagiti aldaw. Kalpasan ang mapanagnikan, babaen kadagiti saksi ken ebidensya. Napilitan asimuko ni Mayor Placido, ket nakedngan ang mabalod. Iti panaglabas pa iti panawen. Gapu, iti panagsingsingpet na iti pagbaludan. Naipaayan iti parol ket nakarwar. Naglabas pa iti panawen. Bayat ti kadda namanen itirwar, nupay saanen ang nakasubli a mayor, saan latta ang nagbalbaliw. Nagtultuloy matlatta, ti pan nakaadal ti ilablaban da Miguel, apan nakaagraryo ti daddo mapaset ti daga ti mayor. Kabayatan na, di makkelmeten niya Angelo, ket maysan abaro,
At to'y papagayam ti tuloy tinobela tayo. Aginanatay pa itatan. Karan tayo nagtibong at inyog apil tuga. Naidumduma ti kinasiglat mo pumaltog ang hilo. Imalak matlang kada kayo tatang. Kada kayo tinang sursuro kanyak. Sige, urayan nak dito eh. Tayo nakalaan na itin naragrigan nyo gapin altuga. Sige anak. Darasem, tagawit anton. Amangan numadanagan man ni apong mo. Numala daw ta sumangba. Nagturturungan nga tamanan ay dagiti agama. Tamada man namdi damat la sumangpatan. Apong, ada kami. Sa di manen ay tinapnapanan nyo nga agama. Nagkapo kami tibantay imalso nga pong. Sa kami simbalo di karayan libag. Ay sus, nakaadayo kayo gayam. Wen nanang, tanapan mi kinita dagiti silumi. Ngamawan mo't apulos tinasiluan nga uray abuyo la kuma. Wenno banyas. Gaputawan na ala nagiti silom eh. Bimaba kami di karayan. Tamapan kami kumagkamali tilamas wano kape. Ngam natabmat di karayan. Mala, uray awan na isang putyo asidaan kat adalatat si datayo na nagpartiak iti manok. Uy, nag-iimasa na pong. Wan, iso nga agina na kayon tamangan taytaon. O sige apong. Inakpay nga ron igalot nagiti kabalyo mi kanitatang. Tawon gayam ni Kel. Ada impadamag ni Panyong iti ipapanay jay San Simon iti bigat. Anya tidamag iti San Simon nanang. Pagtaltalawan kanon dagiti agina Adonia Agripina ken Chloe dagiti katalunan da. Anya. Tapay manen. Idinto ta kanayon damat ngayt itud ti abang da. Tawan mo't pa'y ti paglawlawagan ti lablaban mi apanakagraryo ti nagada. Nga uray no adon na tawen ti naglapas. Kaputa, ada kanumayat amang gatang a bilyonaryo iti nalawa adagada. Daranda kano iti maul. Anya. Sana mabalin nanang. Iso ti problema ita, dagiti katalunan da doon niya Agripina. Iso akayat da kayo amakasarita kini Anghelo. Hello, Agripina. Oh, honey, apa yung tawag ka? Kaya't ko amamuanwan yan ti banag ti panagsarita yo kini Don Facundo. Panggap iti panaginteres na una itinalawa daga tayo. Kunana anak kasaghana amang gatang iti kayat tayo a presyo, honey. Ngam tidakas na. Kat natangkan lat tanagiti jas kaya katalunan tayo. Di na kaya't apanawan tinabayagan a pagbibiyagan dadaga tayo. Pato abanggis, saan na mabalin na ti kayat dati mapasama? Agulimag kayo! Ulimag! Nagsarding dan niyo mariwawa, mama. Mabalin niyo nagkasarita dagiti katalunan tayo. Kakabsat, agyaman kada kayo amin ita. Inangay ko na ito'y abiting tayo. Ta iti kayat yuman kansan. Ila kumin tidagami at taltalunan niyo. Sana mabalin doon yung ripina! Simbergwensa! Daytat pa kapanunutan mi amang hilakon iti dagami. Taamagan no dumteng to ti aldaw, ada kayo ti paboran ti lintag. Katawan ton ti maghanap mi. Mayat kayo man kansan. Katit katanda kayo aminan ngagtalon iti dagami. Tapnawan ti pagbot nga nan ti gumatang amang ipasdak to iti negosyo na iti gatangan na daga. Saan kami nga manawang? Ilawan mi kitang paggamit ti daga na bayagan na pagbibiyagan mi. Simbergwensa! Sumardang kayo! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hello, Agripina. Kumusta ti pan nakisarita yo kadagiti katalunan? Kastalatag ka adi na kayat ti umipet iti nagkapatandahan eh. Pato abanggis. Ha, kasta kadilatan.
Saan na mabalin na? Hani, mangnamnama da kanupay lang ama agraryon tumatla ang tinagasuksukayan da. Iso ati da kayat nga ibatan dagiti inyawat tayo at altalunan da. Naturturay dagit din ngam da tayo nga gindaga. Yaki palupo sa Agripina kat siya kon di makamo kadakwada. Di ka kumaagaramin iti adtangan at da pa kay mamagang plasido. Ada plano min iti anak ta. Tapno mapilitan dagiti katalunan tayo apumanaw dito'y San Simon. Tanya mati plano yo. Tangay may sa adiso tinakay patakteran ti babalay dagiti katalunan tayo. Kat iso tiyo na tayo nga ilako kini Don Facundo. Aniya. Wanhani, ta iso ti patakteran na iti pagbalinan na village. Uno, pagdiswan ti resort, uno hotel kay pagpagana. Tauray kat napintas ti lokasyon ti diso ti babalay dagiti katalunan tayo. Mayad sa ngagpaiso. Ngam kayat nga tagatangan ni Don Facundo. Idento makita na nga dot nakatakder na babalay. O di, ibagamin to kadagiti katalunan tayo. Ang panawan dan dagiti babalay da. Ta isut umuna amalako. Tinagdiswan dagiti pagtangan da. At dadala kiti manan na di daw manugot iti kayat tiyo mabasa makagripina. No di da kayat apanawan dagiti babalay da. Kasaritak dagiti abogado tayo. Taasi-kasuan da tinaing kalintagan awagas apan nakadimolis dagiti babalay da. Aniya. Uran niya ti mapaspasamak kakadwa. Diyo panawan ti dagaan na bayagan nga ilablaban tayo ang agraryo. Ilaban tayo ti karbangan tayo. Ward! Lumaban tayo! Ward! Nabayagan nga ikuskuspil na tayo da Don ni Agripina. Kat saan tayo kumangay palubos nga ibadak na tayo bay. Tatang, nakitak ti kasla umapapoy agura itay dagiti kakadwayo aman nalon kada Don ni Agripina. Nakasagana da amatay. Mailaban da lang ti ibagbaga da akar manganda. Nabayagan nga umapapoy ti gura da karagitilan Lord nga apo da talon ang ilong. Ket da kayo tatang. Aging ga si bibiyagag. Santo amarsak ti gurak kada Don Placido. Nabayagan na lumablaban kayo kadakwada. Ngem aging gayta, awan pa'y tinapintas abungat ibagbagayo ng ilablaban nyo akarbangan tayo. Angelo anak, santay kumamadis mayaken mawanan itinamnama. Dumteng tumetlang ti aldaw, amagun od tayo tinabayagan at tartari kagayan tayo. Sige, attorney. Agyaman iti panagasikaso yo adagos itimbagak kada kayo. Okay, bye. Sino ti kinasarita yo, mama? Ni kadimanan papa? Saan iha? Ni attorney. Iso ka di mawag kada kayo? Wano, da kayo tinawagan na, kat ada na sisita nga ibaga na kada kayo, mama. Iso timbawag iha. Time pa kaamuna. Nga iti saan mabayag? Kat mabalinton arumwarton ti demolition order. Manipod iti korte. Anya? No kasta, mabalinan ama demolis dagiti babalay dagiti katalunan tayo, mama. Wan iha. Tap, agkakalaing amin dagiti abogado tayo. Pasig da amin di kampanilya nga abogado. Wanangam, apay nga rod. Anagbalin awanted ni papa. No nalaing da, mama. Saan mat agapo takunak nga agkakalaing amin nga abogado tayo kat kabailan da amin nga ilusot ti amin akaso amay paima kadakwada iya. Manon atawan tinapalabas, mama. Nga maging kayta, kat ditay pa'y ammo ti paglamlamangan ni papa. Daytat pagpunaam as safety ti ayan na alugar iha. No nga ta, ibagatay tukin ni papa, adanunan talangan iti ayam na, mama. Anya, ay tsak kaya iha.
Ta sino kumapay ti mangkita kadagiti negosyo tayo no mapanta iti ayan ni Papa? Di pa'y katagay-ayatan dagiti katalunan tayo no maamuan da nga awan tabetan dito'y mansyon? Naimas to'y kukod ti baka alinaoy at para loto, brog. Ay, di unay, Mayor. Nalukmag kayo unay ay. Pahato abanggis. Tapay ko maparitan na kabagan iti ano. Kakaiso na magusto akto'y sinanayo. Ay, amangan ngamin no high blood kayo, Mayor. Ihal daw. Ngaghay-hay bladak. Nang runa no maditi mamuak. Wadgayam. Isardang mon, ti mga awag kanya kiti Mayor. Nabayagan, asa na siya ki Mayor, ti San Simon. Ay, anya nga ron di kayat yung awag ko kada kayo, Mayor. Senyor Lantan. Yak kayatan ti Mayor amangag. Tasanak badan na Mayor. Ay, sige. No isut ko na ayo, Mayor. Ay, isti, senyor. Da kayo ti masurot. Hala, magandagit din. Manaktak kay ti buwilok amangan. Rabin, tsakmat na makaturog ka na. Oh, Chloe ha. Ada ka matlagayan dito'y beranda. Itay pa'y abirbirukan ka. Subersiri pa kiti silad mo nga bawan ka mat. Imbayak dito'y, tsak pa'y la makaturog, mama. Kat na kayo, ikay ka di pa'y maturog. Saan iha? Maragrag sa kanag-una iti impadamag kanyak ni attorney itay malam. Anya ti impadamag na kada kayo, mama. Kunana, mabalinto kanon a mapakdaaran dagiti katalunan tayo, a madimolis dagiti babbalay da. Anya? Wen iha, addan impaulog ti korte a desisyon a pabor kada tayo. Sigurado ang magkigtot dalakit di dagiti katalunan tayo, mama. Apa man na maamuanda ti desisyon ti korte. Lakit di iha, tamapwersada at talawan dan dagiti babbalay da. At nagtorpen. Ada ka di amuyo asa nga ilyo? Awan na mo, iha. Sigurado nga am-amo tayo day ta nagdoorbell. Pinastrekan dagiti gwardya iti gate. Siya kung di mapan mangilo ka titiri daw, mama. Ay, asino nga tati umay asa nga ili niya? Ha? Borog? Mama! Adda ni Borog! Tatang, Rabin, intay maturugan. Sana pa'y makaturugan. Umuna ka lata na maban. Anya ka diti pampanunutin nyo. Ti plano da doon ni Agripina mangilako karagiti taltalon da. Iti may sa business tayo kon. Numalako da, awan meten tinamnama tayo amagraryo da ijaya daga. Tatang, nagrigat a panunutan. Nagbalin nga awan mama ay tinabayagan nga lablaban nyo. May bagbagayo a karbangan nyo iti ijaya daga. Inton bigat. Mapanak iti San Simon. Kaya't ko makasarita ti abogado mi. Umayak to, tatang. Kuyugin kayo. Sige. Duhatan to nga rod, amapan, ang ilo. Puno, nakarwarak matlang. At dabaing ko na maminsan ngagparang kanagiti tao. Iso ngagtalinaedak pa'y lang dito'y. Agyanak pa'y lang dito rest house ko. Nakaduak na giti tao. Urayan niya tinararamid ko. Sanda ko na kaya't ngayon butos. Nagiti patwa panggis. Uray sana na siya ki Mayor. At dalat tamaramida. Kitaik man. Nuan niya ti banagan dagiti mangkal kalaban kanya. Kumusta tinabanami ni Rabi, Brog? Ay, nasdaaw dito ni Agripina. Idi nakita na kamanan, senyor. Anya nga rod, timbaganay so damdamagat. Ay, naragsakan, senyor.
tinamag na dagos no kaano tayo nga agawid. Kat, imbagam ka din? Ay, saan pa'y mayor? Ay, takas iti plano tayo. Maamuan tan tulatan no agawid tayo no sumangpet tayo. Nasaya, no kasta. Kaya't ko asorpresaan ti asawak. Mailiwag mo tan ngagnad di ti mansyon ko. Agtal na kalabang. Urahin da ni Angelo. Ay, Miguel, agan-anad kayo iti anak mo iti dalan yung agturong ijay San Simon, Una nang awan pagdanagan nyo. Ngumni, nagbayag lagi din Angelo, anapan nangala iti kabalyo na. Urayam, dandanin siguro itan. At danda na pag ti kabalyo nga masidag. Miguel, nilimbas a kabalyo ti anak mo ti sumungad, ngam awan mat nakasakay. Kung ngagpeso, napanan ni Angelo. Gamapay ngagturong mo't dito iti kabalyo na. Ay, Miguel, kitsaam ti bakrang ti kabalyo a sumungad. Nakabite ni Angelo iti sirok ti kabalyo na. Inkawiwit mo dagiti dua sa kami tagsumbangi rabakrang ti kabalyo. Angelo. Ay, kasanulaangan ti tibkar dagiti sakam anang kawiwit iti bakrang ti kabalyom ang hilaw. Di kanatnag. Praktis lang nga pong. Iso ano da kalaban namang paltog kumakanya. Saan da ka basta mapuntahan no agbitin ako ni tibakrang ti kabalyo. Mama, papanan nyo? Nakarubat kayo, Mat? Ita nga aldaw ti kuna ni attorney apan nakapakdaar dagiti katalunan tayo. Tapanawan da dagiti babalay da. Tamadimolis ton iha. Umayak, Mat, Mama. Saan iha? Dito'y kalatan balay. May mayat numayak, Mama. Damangan nagpungtot dagiti katalunan tayo. Iti ibagayon to kadakwada. Kat pagaramidan da kayo iti saan anasayhat. Awan pagdanaga, miha. Tadamot dagiti bodyguard ko. Dihadon dagiti katalunan tayo. Kat di tayo mo. No niya titaray ti panunot da. No ibagayon to, ama dimonis ton dagiti babbalay da. Iso sumorotat, Mama. Halawanan. Sige madlaangan. Umay kalata nga rudan. Napatago na iti ibagami itakada kayo, kakabsat. Iso dumngag kayo anasaya, ti baga kada kayo ni Mama. Imay kami kada attorney. Kandagiti otoridad. Takayat mi nga ibaga kada kayo. Gadan impaulog ti korte a desisyon. May panggap kadagiti nakatakder a babalayo. Ti pa nakadimolis ton dagiti babalayo. Tapno nawayan ton ti manggatang iti dagami. Amang ipatakder iti kayat nabat nga pasdag. Kukwami dagiti dagaan nagtakderan dagiti babalayo. Kat itataila kumin, awan mabalinan yo. Isu nga mayat kayo man wenno saan. Panawan yon dagiti babalayo. Ay! Patun na tani! Umay kan! Umanaw tang dito ay... Ayo, itipain! Natangkan kayo kit den? Katda kami ti akin kukway ti daga paggargarawan nyo! Nabuakdan iti panagputok mo ihakat nagtataraydan ngay madayo. Saan da kami amabot-butang? Sun iha, saan ka nagpaputok? Nagtataray da aminan. Saan da kalapdan, Mama? Makapungtutak unay kadakwad. Iha, ada na tamaam. Umaykan, tama nga no darupan da tayo. Umaykan, pumaanaw tayo ditoy. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggepkeng kan,
iti sumarunungayin kami patangatang. Ang yati bagam ta nagdardaras ka ngay masinag kanyak, borog. Ay, adda na sa agap ti may sa akadwa tayo itay rimwar dito hideout, senyor. Anyang rod, tinsang bet na damag. Ay, napan ka nun pinakdaaran da doon niya Agripina dagiti katalunan nyo, senyor. Kahit Panawan danton dagiti babalay da. Gaputa madimulis taon. napinta sa damag na itagin sang bet na, borog. Ay, ngam no adda good news. Adda mo't bad news, senyor. Pato panggis. Anya ti bad news na ko di English kamay. Ay, gaputa. Binato dagiti katalunan nyo dagiti napan nagpakdaar, senyor. Anya? Katanya karot tinapasamak. Ay, saan damat laeng anaan ano, senyor. Ta sinalukuban ida dagiti bodyguard da. Nasayad no kasta, borog. Ay, ngam. Gimayabgab ti pungtot ni senyorita Chloe, senyor. Kat pinaputok na ti paltog na iti umong dagiti katalunan nyo. Nagtataray da kano amin. Nasayad no kasta. Ay, uwan, senyor. Nasayad no napabot ngan damot laeng, borog. Ay, uwan, senyor. Ngam, adda may sana tamaan kadakwada. Kat critical ka no nga intaray da iti ospital. Pato panggis. Oray matay na dyan na paltukan. Kabalan mi abayadan tibiyag na. Apay niya tinapasamak dito yung kakadwa. Tapay kasla na bambanog kayo amin. Puta, nagtataray kami ni tayo, Miguel. Ay, nagtataray kami. Apay nagtataray kayo. Anda ka din ang kamat ka na kayo. Anda nga rin tinapasamak. Mabalin ka din ng istorya nyo ka na kami, kinangilo. Agripina! Naimpag tayo maawag ka, honey. Rantak kumamot itay ti umawag kan ka, ngam nakaununa ka matan. Kapot at dakayat ko akong pirman. Iso ngay mawag. Anya, honey. Pundo ka diya pinakdaran nyo dagiti katalunan tayo. Apanawandan dagiti babalay da. Wana, honey. Ngam, pinarsak na kami kitin, iti anak ta. Pato apangges. Tagin tatanggan da pa'y lang. Idinto ta order lang arodan ti korte. Ti pan nakadimulis dagiti babalay da. Wan nga rod, honey. Gamgapo iti pungtot ni Chloe iti panang barsak na kada kami. Nagpaputok ti anak ta, nga isot gapo ti nakabuakan da. Sigon iti damag ko. Adda ka no napuntaan kadagiti manlalon. Adda, honey. Isot nagbut nga da nagtataray nga imadayo iti ayan ni. Kumustan din napaltukan? Sigun iti damag. Critical ka no, honey. Ha! Gonggonana! Nasayat mat numatay! Nasaya at unay, tadi kay matla nasip nga tanasim Mang Pat Miguel, ang hilo apaok. Gaputa ang mga numadanagan kay manan, numarabyan kami asumangpad apong. Isa di min inuray ti rabii, itinapanan mi. Kat, kumusta nga ron tinapanan niya? Ay nanang. Dumakdakil lata ti problema dagiti katalunan da doon ni Agripina. Kaapay anak, Gaputa da kanun rimwar a desisyon ti korte. Apabor ka da doon ni Agripina. Panggap karagiti nakatakder abalbalay dagiti manalon nanang. anya ti rimuar a desisyon ti korte anak ko. Ti karbengan ti landowner amang padimulis iti anyaman anay patakder apasdek iti daga ngay laklako da. Aniya? Ket iso da ita ti kang runaan unay ita problema dagiti kakadwa tayo ijay San Simon nanang. Ken, ti panakapaltugpay ni Tata Damian. Aniya? Napaltugan ni Tano Damian? Ay, tapay. Asino tinang paltugkan ko, ana? Ni Kano Chloe, nanang. Ay, unayan ni senyorita. Di nalaki na asyanan ni Tano Damian. Idinto talakayan.
Nayaw-awan abala ti nakatama kinitatadam yan, nanang. Tanagpapaputok ni Chloe, idi binaturag iti manalo nida. Ay, Diyos ko. Anya dagituya na mapaspasama kiti lubong. Mama, dandanin ti aldaw apan nakakita takin ni Pama. Wan iha, kat magagaran akon adumtang da itangal daw. Sapay la ko, ma. Tanatalgad nga agpaiso ti lugar apag kikitaan tayo kada papa. Kunamat ni Burog ang natalgad. Anya nga intay pala ilangan, mama. Amo tangarod day jay alugar nga ibaga ni Burog. At damat lugan tama pa namang birok, mama. Imposible adita mabirokan. Abandonado ka no abodega ti pagkikitahan tayo. Asakop ti daan akampusan to. No dito'y San Simon, awan amok adaan akampusan to dito'y. O di mapantay ti kabangi-banga ili. Pasyaran ta dagiti ammo tayo adaan akampusan to. Tabarang makita tayo to ti abandonado a bodega nga ibagpagan ni Burog. Iha, urayan talatan tinaytuding nga aldaw apan nakakita taken ni Papam. Sino man nga tada ituyan nga umauawag? Ni ba't kayam Don Facundo, iha? Ang mga noda na patag nga ibagana, may papanitilaklakoy adaga. Sungbatan yung tiawag na. Tamapanak na nagtimpla iti Diyos nga inuman tayo. Okay, sige, iha. Hello, Don Facundo. Anya, kaya't mo ti makipagkita kanya? Ada kaya't mo adamagan? May papan ka dagiti ilakla kumi adaga? Anya, saan? Anya garot ti kayat mo adamagan? Kan malawlawagan, Don Facundo. May panggap iti asawa kasigod a mayor? Wanted. Tanapabasol nga iso ti mastermind iti panakay sikat iti ti biyag ti sigod a bise. Ngam itakat ison ti mayor. Iso na panunot na nga aglemeng. Ngam agtultuloy latta a maimbestigar ti kaso na. Aglemlemeng. Intultuloy na tinaglemeng aging gaita. Anya? Agpaiso, Don Facundo? Kaya't mo atulungan ti asawa? Hello, Wilson. Apay nga mawag ka? Anya, kaya't mo manin nga agmi-meeting tayo. Anya ti agenda kaya't yung pagsasaritaan tayo. Anya, kaya't yung adamanin mangidaulo kada tayo akasukat day di katugangan. O sige, umayak mo ron dita San Simon. Tagsasarita tayo may papan itiday tabanan. Okay. Bye. Sino yung kinasarita, Miguel? Ni Wilson, nanang. Imawag. Tayo ayabandak manan di San Simon. Tadakan na pataga pagsasaritaan ni. Anya manahan ti pagsasaritaan niyaw. Gapo iti kado ti problema sumangsangbay. Kaya't da kanua mangdutok kam manen iti panakapangulo mi. Asukat da di tatang, nanang. Anya? Ay, di ka umanugot. No sikat dutukan da amang ipangulo iti gungluyo aman nalaw. Wananan. Lakaya kon. Iso amang kita kam tulangan karagite agkabanwag. Masaysaya at adagiti agkabanwagan ti dutukan nyo amang ipangulo kada kayo baraw. Ta naparagsit da amang itaulo ngamda kayo anataenganan. Nabayag mo ti panagsarasari tayo itay kin ni Don Facundo iti cellphone, mama. Waniha, kat nakaragragsakak kadagiti imbagana. Anya ti imbagana kada kayo? Imo na, nagsaludsod may panggap ka ni papang mo. Dinamag na pa'y no agpaiso awanted. Kat? Anya ti sungbatyukan ko na? Imbagak ti agpaiso. Ang napabasol ni papang mo nga iso ti mastermind. Iti pan nakapaltog ti sigod abise. Nga itakat ison ti mayor. Anya nga ti kunana, mama? Dinamag na nuag tultuloy ti kaso na. Katinsungbat ko nga wan.
Nabistalat na ti kaso na. Aging ga iti masintensyan ang mabalod ni papang mo. Okay, anya nga ti conclusion na, iti panakaam mo na amin dagita abampanag, may papankin ni papa. Kuna na agayat na tulungan, tapno saan ngagbalin a wanted ni papam. Kasano, mama? Anya tulong ti aramidan ni Don Facundo kin ni papa. Kumbinsiran ta kano asumukon ka dagiti autoridad. Anya? Amo na ka diti bagbaga na day di Don Facundo, mama. Iso nga aglamlamang ni papa, tadi na kayat ti mapalod. Sa ita, ibaga nakit din asumuko. Iha, kuna ni Don Facundo asaan ta nga agdanag no mabalod ni papam, nga uray mapan ni Jamonte. May mayat latan nga aglamang ni papa. Ngam ti mapalod, mama. Iha, ipasigurado ni Don Facundo, ano mabalod ni papam, kat isun ti makaambukan ko na. Paglibasan nanto, kasta ka di, mama? Saan iha? No di ka tulungan na kano ni papam, tapno maikanto iti pardon. Taado kano ti gagayem na anangagato at tao nga isunto ti asitgan na. Agpaiso nga ta, mama? Respetado a business tay ko ni Don Facundo. Tay ko nadan, adda palabra di honor na. Iso mamati kadagiti amin nga ibagbaga na. Anya nga ro ti desisyon nyo, mama? Padasan tanto nga alukuyan ni papam asumukon, iha. Aniya? Ibagata atulungan ni Don Facundo, no kas pangarigan tamabalod to. Oh, agtal na kan labang. Tasakayan kan. Oh, oops. Oh. Kapanan niya, tatan. Mapanak niya San Simon. Tada ka no napatigunay pagsasaritaan may karagiti pada tayo manalo na nang. Umayak matatan. Oray saanin. Kadkaduam latan ni apong mo. Hey! Ya! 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 Apok, adalinuto ka suman. Umay ka, taintag merienda. Wala po. Kaya't mun sama na nasurutan ni tatang mo itay. Kumaapong. Ngam pinagbati nakmat. Gapo ta imbagagkan kwa nang agbati ka. Tapno adakadwa. Hala, umay ka. Intay iti balay. Tamangan ta iti linutok a meriendata. Gabutan mo ka napatag di pagsasaritaan tayo. Isuadya ko nagtaktak ngay may. Sige na tante pa nakapangulo may Miguel. Anya? Saan? Saan ka kadwa? Lumakaya kon. Iso kumita tayo langan iti sa bali. Sino ka ron? Sino? Ni Pijong. Isulatan ti dutukan tayo. Di kaya di Bijong. Nakarap na dyan. Ay, naturan ko ba? Ay, di natural. Ay. Kakadwa. Awanan amok ngay singasing ka na kayo. Yung hilungan ako. Anya? Ni Anghelo. Isang tinutukan tayo, pangulo tayo. Uy! Saan kakadwa? Narigat nga isong tinutukan tayo. Tadi tayo pa'y mat nakasalita. Ngambayan nyo. Tapadasig to ngay bagakin ko ana. Placido, Anya ti bagam ti mawag ka. ada na patagunay nga ibagak. Katsapay la kumatamayat ka iti ibagak. Anya na ita. Intun sumangpat ka kumatipan ng ibagak, ngamsan kun amauray. Isu nga inawagan kan, ta ibagakon kan ka. Ibagam nga rodan non di abanda ita. Di na kumapagkagara ng gripina. Iti na minsan nga iaawag ni Don Facundo a bayar tayo iti daga. Kat nagdamag, may papankan ka. Anya? Kat imbagam nga wanag dita mansyon? Wen, kat kunanak ka, kaya't nakakano at tulungan. Dulamin. Anya nga ro ti kong kunana. Naguray ka. Sige. Bayam tagki na kami to, agripina. Okay, sige nga rodan, honey. Kasjay nga rod. Bye. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo,
Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta ang mga may panggapkeng kan iti sumarunungay kami patangatang. Diyak ko man ang nagtiandar ti motor mo. Saan ka kumapaya na birukan? Dinalusak ti karburador na. Ta saan nga agandar itay? Nasaysahat sa kumangamin no dagiti kabalyo talata kuman ti pagsakayan ta. Tawan kumati parikot. Nasaysayad dati yung motorsiklo tatang. Taday tanto lamang iparkingan. Talo kabalyo, probleman to. Agraman kanin na. Sa bagay. Uwan gayam, adda ka di ibagayo, tapay abir-biro kandak. Adda. Kaya't kung ay bagakin ka tinagsasaritaan mi karagiti pada tayo manalon. Anyat nagsasaritaan niyo tatang. Mangdutok kami kanumanen iti mangidaulo kada kami. Akasukat da di apong mo amatyas. Adda nga rod napili yon tatang. Syakti mo na pinili da. Ngam kunak met ang lumakaya kon. Isuha na sa isayat no dagiti ang kabanwagan ti agbali na Pangulo. Adda nga rod napili yo. Adain singasing da. Kat sikat ti makadesisyon, Angelo. Anya, apay asyak tiyo desisyon. Gaputa sikat ti bagbagada at tumakderlangan a Pangulo mi amanalon. Anya, apay asyak ti kayat da. Idin to tanagadumat ti mabalin iji San Simon. Da Victor, Iruin, Ipiring. Ken da dumapay anak tatangken alalaki ijay. Isuda ko matitutukan nyo tatang. Angelo, sikat ti kayat da. Tanasubaybayan da analaing ti panagdakkel mo. Tanasapa ka na ulila. Daytat makagapo. Anagbalin ka anatangtangken ngam nagitinagan ngay bagam. Anya, Kunada aduto kanda ka ni di nagmi-meeting kami. Ngam kunak akasarita ka pa nga muna. Kat pangasin, tawatim ko ti pabaklay mikin ka a responsibilidad, Angelo. jakpay amo ti sawag tatang. O sige, ikanda ka iti gundaway mo amang panunot iti amin. Kat sapay la ko ma, tadi mo paayon nagiti mangnamnama iti tured ken laing mo amakidangadang. Agpaiso, mama. Inton o may alawasan ti pan nakadimulis dagiti kabalbalayan iji Santa Ignacia. Apurok dagiti katalunan tayo. Wen iha, isut imbaga kanyak ni papaam. Taisukan ti kunati abogado tayo. Kaya't ko abuyaan to ti pan nakaraba amin a kabalbalayan iji Santa Ignacia, mama. Ay saan iha? Tama nga no adan tumapasamak agulo kat may ramraman ka. Sandak na di apakadanagan. Kabala ka sa lakmiban ti bagik. At napaltog ko, idinto tabo ng lang ti mabalin nga isarang dagiti manalon. Ala, ibagam to nga rod ka ni papam. No palubusan na ka, o di nasayaan. Ngam no saan, di mo ko man ipilit, Chloe. Hello, Nanding. Apay nga mawag ka? Anya, adda ni schedule ti panakadimulis dagiti balbalayo. O, sana mabalin. Wen, umayak kita lang dita San Simon. Tapno makapagtutulag tayo. O, sige. Bye. Sino di tinasarita tayo tatang? Ni manong mo, Nanding. Anyat imbaga na. Takunayo ngayon kay manan iji San Simon. Ada ka ni schedule ti panakadimulis dagiti balbalada. Isungag tutulag kami no anya tinasaya at ngaramidan mi. Umayak to tatang. Bari nga dan tumat mapanunot ka solusyon ti problema ta. O sige, duatan to nga rod amapan intumigat. Kat pagsasaritaan tayo no anya ti kasayaatan amaaramin. Apawg, apay nga aris garam paylaang ti sumurot kinitatang mo amapan ijay San Simon inton bigat. Papusoyam tulatan ni tatang mo, amapan nga agmay-may sa apawk. Nasaysaya at no kaduag to apong. Abang ano dagpanggip ken kuanay ti dakas iti dalan na, amapan wano inton agawin. Kasken ka apawk, nasiglat mat ni tatang mo. Kabaalan na asalak ni banti bagina. No, adaman agpanggap ken kuanay iti dakas. Mapanak to apong. Tamakipagsulbarak mat iti problema nagiti manalon. Agore kayo. Apay nga gud kayo ang mapanak iti San Simon.
Gaputa, jak kayat asikatipilyen dagiti manalon amang idaulo kadakwada. Anya? Naibagamit ken kan ni tatang mo? Asikati kayat da amang idaulo kadakwada. Wala po. Ngem ko na kanitatang apanunutag pa yan bag. Ay naapok. Uray ka sano iti panang pilit daken ka. Di ka kumaumanugot. Mabuti nga asikati mangidaulo kada kayo aman nalo. Borog! Borog! Umay ka man. Ay, apay, senyor. Anya ti bagayo, tinibanda. Makita mo ka di, dagiti sang-sangwag ti lamisan. Ay, uwan, senyor. Istit side nga harak kan pulutan. Agtugaw ka nga rod taginom ta. Rugyan tan ti agrambak. Ay, anya ti rambakan tayo, senyor. Ti papanawan dagiti katalunak. Tainton umayalawas. Madimulisan dagiti babalay da. Ay, saan kay kadi ama konsensya, senyor? Paadwa bangges. Napayakas tamanan ti salodsod mo kanyak. Ay, gaputa, kasdan tola umangan adida amo ti papananda. No awanton dagiti babalay da, senyor. Talaga akas na ti mapasama ket maragsakan aglaonay. Awanton dagiti kontrabida iti biyag ko. Kasano malabdan mi nagiti umay mang dimulis na dito balbalang na ibigan. Kasano? Aday singasing ko. Lumayat kayo kakadwa. Ano rito? Tangay may sala nga purok ti ayan tayo amin. Ken may sa tipagserkan ken roran. Agbarikada tayo. Tapno sana makastrek dagiti may mang dimulis ka dagiti balbalayo. Mayroon tayo taas nga si Mo, ilaw. O sige, manamang ka na. Wait, manamang nga. No kasta, saraan tayo ti pagsirkan ken pagrawaran ti pro kakadwa. Ketapaman ang mabarikadaan tayo ti pagserkan ken roran. Bantayan tayo. Aging nga dumanon ti aldaw anay tuding nga panagdimulis da. Masapol nga adda nga rod agbali na pangulo. Sigatag bali na Pangulo may ang hilo. Anya? Sigat yung makita mo na tulog naman yung Pangulo ka na kami. Sigat yung tulungan may. Anak, saan mo kumaapahayon ti kalikagom dagiti kakadwa tayo? Sikan ti mangidaulo ti gunglo tayo aman nalon. Sigat ang hilaw, sigat. Sige kakadwa. Awatek ti pakawasyo kanyak a responsibilidad. Siya kon ti mangidaulo ka na kayo. Kakadwa! Itatadamanen tumakder amang idaulo kada tayo. Ket sangsang kamay satay kuma amang suporta. Kadagiti amin aganwat na apagsayaatan ti gunglo tayo. Sige, Borog. Uminom ka nagpulutan ta. Ay, uwan, senyor. Tumaugak manan. Tangat mo akas tanda butilya, salbag ka. Papa, Oh, isardan niyo pa lang ginom. tapaya pagsardangan na kami kin ni Borog. Gaputa damanan sa bali a problema tayo. Pato panggis. Ano ba ng tiram sa problema? Ha? Salba. Imawag ni Ansong akatalag tayo. Kat kuna na madama ti panang barikada dagiti agtagipurok iti Santa Ignacia. Ti karasalan. Tapay ko mga agbarikada da, senyorita. Tapno sa Anton ama kastrek iti purok da, ti demolition team amang rugpo kadagiti babalay da. Sana mabalin. Borog! Umungim dagiti tao tayo. Mapan kayo'y jay Santa Ignacia ket ikatin nyo dagiti barikada da. Uwan, senyor. Itamat lang. Kat inak pa kaumuan dagiti kakadwa. Taagturong kami matlaang ita ijay Santa Ignacia. Sige kakadwa. Darasen, kan sayatan nyo asalansanan nagitin sako tayo adarat iti pagserkan ti Prokyo.
Tapno sana makastrek ti umay mangdadaal ka nagiti balbalayo. Agmunag tayo tupay ka nagiti batbato. Ang mabalin tayo ngay bakal ka nagiti umay akabusor. Saan tayo ngay palubos nga da makastrek a demolition team? Patadaman nyo nagiti bunang nyo. Nahisunto lang ti mabalin tayo ngay sarang ka nagiti kalaban. Ani, papananda burog kang dagiti kakaduana. Apay nagdardaras na apin manaw. Mapanday di Santa Ignacia. Mapanday katan dagiti barikada dagiti lugar. Sinvergwensa. Padida ka dilat tamapanawan ti purok da? Saan? Iso ang nagikabil da iti bangen iti pagsarkan ken pagruaran ti purokda. Iso ang maparikatan da burog kan dagiti kakadwana. Talula nga aldawan. Mapanton ti demolition team iti Santa Ignacia. Ora yan niya ti araramidin da. Sandan to amalapdan ti pan nakadimulis dagiti babalay da. Miguel, apay asiksikalaan. Sa dino, ti ayan ni Angelaw. Nagbati pa lang ni San Simon nanang. Ngaminak tumutla danunen. Apay ang nagbatay. Gaputa isut mangiman mando karagiti tao ang nagbarikada iti pagsirkan. Ken pagrawaran iti purok nanang. Aniya? Ay, apay nga isot mangimandaw kadagiti tao. Nagaduda nga iso kumat agmandar. Nanang, nadutukan na ni Anghelo, a Pangulo mi amanalon. Isun tinagbalin asukat na di katugangan. Aniya? Ay, katapay nga impalubos mo nga isot agbalin a Pangulo yaw. Di mo kadiam mo nga asidag ti pagano isot dadaulaw. Amo, nanang, ngamisulaang ti makita mi amabalin amang idaulo kada kami. Tadaan iti na isang sangayan asaguday. Ken nasiglat, iti tayak ti panakidangadang. Nangaton dagiti nagtotoo na sinako ang darat dito sunganan. Ken adupay ti sanga ti damortis nga imbangin day ti dalan. Mayat nagijayas ang sanga ti damortis. Ta siit-siitan. Saan da basta magammatan ang mailisi. No kayat dati sumrak iti purok. Ken adupayan ti nakasagana a botelya nga dakarga na agas. Ngay purwak minto karagiti makasidag akabusor. Ken nagaramid dapay karagiti palsiit da. Ang mabalinda apang tirador karagiti kabusor. Nagabangan ti pagsarkan, burong. Ay, anak ti karasaan. Gadukit din asang-sanga ti naibalandra iti ruwangan ti purok. Ket adupay ti nakasako ana isalansan. Darap, pinudagalagit din dagiti nakasako. Ay, bumaba tayon kakadwa. Taikatan tayon dagita abangan ti kalsada. Sige, baba. Miguel, kunak man no nakarubwat kan, di ka matlaag subli, hindi ka matlaag subli. Ang subli aya, Di hindi ka sa matlaag Simon. subli. Aya, sorry po. Tapno alalayam ti anak mo. Alalayam. Miguel, kunak man no nakarubwat kan, di ka matlaag subli. Aya, ijay San Simon, tapno alalayam ti anak mo. Uwan nanang, inakton madam nama. Saan ka kuman nga taktakan ak? Madandanagan ak iti imbagam nga aramiden itanda ang hilaw. Nanang, saan kay kumaunay ngagdandanang? Uray da kalaban da Anghelo. Amok ang masalakniban na tibagina, kan nagiti kakadwana. Nasiglat di apo ko yo. Ada pagpatinggaan ti amin alaeng, Miguel. Iso ha, di ka kumaunay agkumpiyansa iti kabailan ti anak mo. Ngala, agtignay kakidain. Agrubwat kan, tain ka ni Jay San Simon. Dami ng pansit na yung ilaw. Nasaya tunay. Tadda na yung termas tayo. Uray bunang laing kada palsiit. Palatibong wano gayang laing termas tayo. Ket dakkel ti may tulong na kada tayo. Ang ilaw. Oh, apay kilyo. Anya ti bagam, takas taunay ti pardas mong imasiday. Nagiti pasurot ni Senyor Placido. Dimteng na dito San Simon. Anya? Sana mabalin.
Anya tirantada, time may na dito. Rantadan sa ngay katan nagitimbangan tayo iti kalsada. Pwes, ibagam karagiti amin akakadwa tayo lalaki. Agpwesto tayon karagiti naramid tayo apaksolwan no paglingadan. Ta posible nga da mapasamak adang-adang. Bato abanggis. Napayad di mo't lumawagan ni Burog. Noon niya rin mapaspasama kiti Purok na kiti salit akataluna. Isumot na iti kundli awag. Hello! Kumusta kayo ditaan, Burog? Nakad-ado asa nga ti Damortis. Ani ibangan iti pagsarkan ti Purok, senyor. Kun ado pa iti nakasalansan anak kasako at darat kadadaga. Bato abanggis. Nukasta na rigat na maslik ni Purok, kasta? Ay, wan, senyor. Ikatanyo amin! Tapno na wayan to ti demolition team iti operasyon na. Ay, wan, senyor. Aray. Anya tapasamak mon Burog? Hello! Hello, kunak! Apaya di ka ba't tanagsao? Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.